one and only girl. I dedicate this one for you, only for you. Ko e la monga la ukala le fai aki a o la upele. Ele ko ia iskangaka e fala vela vela o le kele. Lo manomi o sala o ko singa ia i ko kele. Pusa foi lava pe fa o yo ko ya o en fa pele pele. Sale mafutanga ufenga tale olanga ai o temana o ia e loa ho netinga utale lava so avenetinga the virus and nasa be way da lo RMLS ale o tau nu mo i foi ya ma le tatou malo sa fatali yai ya o le fionga i le pule o le tatou fale ta valele omega cas fatalo fatwai alo le soifu mo via ya i la telenga tong sia fa mo o lo mo via le nei aso ya me se foi tute ma fai valo filima o lo ua ngapa ti ai le so talo falava a fio mai ya soifu mo via ya le ngangara bol fie ya malanga fa tai le atobo ya fa talo fa tungai la sunga le li fa sala la yo ya itina ni fo wa fo fa anga sa mo to kala me fa ta tiele radio sa mo to sigi me to ro mo ya e fa tai era le tu te ina malo soifu ya le soifu cho ta to tinu ya fa pe tu ma to vola ya le ne o ta to fela ilu monu ale to no be upor ta to anganu ya ai malo se fuma mia fa malo te wa se fa malo fo ile fa va le ya to ya wala waka o le no po ile o tultulia le si o ile tu wala ka ke amaka mai la son fu ka mai la stona ya ya ai le mertaua ya o le fai o le sao e tautu ai fo ile tunu ya ile ngata ile na fo ya o nanga o lo e fa tinoina ya e fa pena fo ile longo pui ali i o Samoa ile tatou le tio nei ya le tatou platform e mfai ai al kai mi o le mfai nga fa longo mai mo le kilo mai i ata a langa o le leo le wak ya e sa le level sa no anga le ata yo ya mo la si le fie fo i la o pionga po la sunga le ata wa ia ma fa fo anga Samoa le nganga la matou siele le ya so mo foi mo dava no e fatta ele pa ia mo luna si o tinu la o Samoa i fa nga le tau ona le peina ya telefa temi te ba mo fo i la sunga wa so mato no yo pam faia tu le temi ia mo foi sia ba mo ia fa sa longa ale fatta ina tu si le so e fatta ina tu lu sa ale ato amata me la so na fua se pa le pa ia me le so le ato ya o wala ki o tonga ko te fo ia sta no foi la lo ai tangi me te fo ona fai sina pisi bebe so ato te lo le ato me fa to ela tala ai nga piki apua me yo po youth ele mana na en mama no le tinu ali le ato tai mana yo na ele piki apua nga man tu le asama le mea ya me se foi nisi la fo Samoa ta wole na o le filifilinga fo ia tangata ia sa le la bale ato on me pito silin mata ina fo le fie mama no le tinu pa ia fasala ngele asumler na ol po le taunga fa malam ale to telen malatu wa lakke fo le wa ya o tele o pu le pu mai ele ma wol ta wol ta bale le ato yo
apa umana le fa fe pe di ma fe fo le mo le tau ai mo wal ta leng mana o tanga fa ta yo ai ona na mato ma to ia fo le ia ai o le mema Peter Shilina matongo fie fo ile ia tau mo la si fie fo anga Samoa o tau sanga ta bale matu selling fa pe fo yo mailon ta bale lai ki mailon ta ai te na le fo ia fo ile te unga fo le le vai tau la to ia matongo fie fo te unga ta bale ia pe ia menga le ma tu mata ia malu la tu nu tau tu ta to fota bale ala ia na to malo fa tai o lo no binga o la sa utanga I mo la sila me le o ia tangata ua mata ona le le o la to records fo le tongi ai talafu pe le ai o la fa o ngolua la va fo le ma le ise swing o ia I lo tal tanunga ia ole fatai me se tau le silile al tali sa la batong sia le atawa wa popoto tatu atinu o popoto tatu tangata o na nuata sanga taluai pe tasita sanga taluai na le mafaina mo se ta vale ona palpala le swaham tulanga fa penga ale termine to teliu mai ma to ai se lau pa se ni kiria mai ta la me sa fa le ton weri e swafa e mo ia ai ti fault for ye awa umanga to tongi ti fault e mo ia it will take up to 5 years for le pa pain mamalo swafa ke ta la funga fa le ton wai tongi ai Italia the finance one lo ti to finance so they make an effort they awfully behind they awfully default there e mo ia na per palale so ai wa mamanga to togi se dai tala fu le to ri ngala fa mtanga po poto le atu nu ia ai me se ni vai to le to fa fingo fiera ba na tali ai sta sa ni titulanga ta fa pe fa le tonu so fa ale tare ale te fa to tu na le sanganga ale ato po poto to to nu te le swinga malo fa ta wo tele lo binga ele ngata ile fa foi no lenga luenga aulo ave foi le tato fautuanga I o tato tangata o le wa ave ta vale o le stemi le le toi a mata yo no toi tu na I foi le I le mafo fa o tangata fa pe e tauna ave fa mo le tongina o ta vale wa o le peimeni a wa le fa pe e umana ave ta vale a toi fa ya tongsi ya lo ma la ka vale o ngi kongi se me le la ma sa nga le ya tawa yo le ta wa fu fa fong anga sa bo ya ile ia ko ata ma fainga pe o ta tu ngana fo ia fo tu ngana ma tung siela tu ta ma fai po le tung ngai tar e ma fai anga fa pasi fa la bla bisitai ia fa la le mo be ma ta tau ma fai ai ai foi fa la ma fai na fa pasi ta fo ele la fa so a tu so tuanga tong sia ele fa pena ta bali a tu tongi ai ta la fa mo ai ta la fu ina ele le fo nisi tulanga e o lo swafa ta mana be so ni finance ma banks ria to money love ia malo fa ta o lo ta bi ai si va nga fi fa popo ta loanga ba fa la wi lo pe ile tunu ia le ava no le dei ia le ngala fa ta I ia taua fa ta te lava mo lo mato mo le au maua ai arbi ingala ma fa fo ia ante ia la le to series from talanga tong sia le ia taua fa ta ia la sunga mo lo mato no fa ta tong sia le pa ia mo lo no so ta to tunu Samoa I tutu mai fa le po fa tu ma tausi ai me se lo malo fa na o ta to tunu le fa na ingo to tu ta to fa ta vale fa ta tele lava Samoa o la pule le fa ta tele lava paila me ina foi tatu fa salonga fa business o le to tele le madu le tu fa malia ina la tu finangalo ta vale fa malia ina la tu finangalo to tu fa malia ina la tu finangalo na foi tu pe maua ya mama abenga matulanga pa mantua tolu to sangari matu te pa elo sa e nisi tulanga na to ia e me se foi pa mo be foi nisi ainga I tulanga ia mo la tu tai lima se lau fa ta mo la tu ai nei Samoa eu to tele la manu tunu wa po ia pa manu ina ia fa ma abenga ia fa manu ina de tatu porta vale ale nga ngala ne ia so pa tai Samoa fa no to tu alo me ka ai se me pia to so ni tom sia pe fa sibia ia su mai tala mai au ile lu se lau kemeni straight ban ka lu se lau kemeni straight ban ka pa al mal tala nai ta ai se me pa sibia
o le oiva lua fitu lima balu tasilua oiva lua fitu lima balu tasilua ia te fon te vea tungsia ia o lua tasi paapituono lima fatasi o lua tasi paapituono lima fatasi paaptaitele lava le atoa pamilia le tua le whaile lima le nei aso boso finangalo ia awa lama le tau tuini o latinu ai mo te nei pato whampa so i fua tu ele uso le atoa Whaaftaitele lava maua ia le manuia tele le sapati le aso a tai au tātou whelo i pēa whaasoifua ia. ia so i fua mai manuia Ia le la le ftalenga ia Tunisia. Pio Wilson o le lipule le na o le tātou whale ta vale le Omega Cars e te maua i le tuatusi lua se lau Cavendish Drive i nai papatoe mamanu kau. Ia e wala au i le telefoni o le ofisa lua fitu lima valu tasilua lua fitu lima valu tasilua ia po o le telefoni whea vea i ale lipule Tongisia Pio Wilson o le o lua tasi fa fituono lima fatasi toe whafonga lumera na o lua tasi fa fituono lima fatasi o le anusi Malaysia o lile mai te whamole pe mo mai le numera ale uso ya Tom McCarthy Tom McCarthy ua whamawai i le Omega Cars ma o ia lea ua whianga i nei full time malana e kalesia ia ke mirangi le kapenga o so uma ta pena ai ia le la unga le fai fe au fataro fa bitoa lava ina yo tatu ainga o lo o whaalongolongo mai i no whanga iolo i ai i a tangata ngaru nganga whaavaitemi. Ngaruanga whaavaitemi i Tauranga, ngaruanga whaavaitemi i Helensville, ia whapewho i ngaruanga whaavaitemi i Hawke's Bay, ia o wheisi vaenga iolo i ai o tatu Napier and Hastings, Gisborne, ia whatalo whatu o tau tamo mateine, ko uiar ko a mio vale se mari kupo fala velavi esa o ia e ala na tamusu e fai atu tele disi tala ia lenga o telo fai atu utou ia e mamao le me na malanga mai ai o ainga lai wha muli mai au ko a mio ia fai ngi o a mio kamiki ele mawhai la o na o ina pe fautu o ina wha tamaiti o tou e tala noa atu wha tangata matua. Leanga o tau tangata matutua ua whai tau taito o lua mawhai a o tau whanau. Ia leo mai nei. Ana mea lena leo o tup. Wa mi o wha tamaiti lois. Ia oso ma le fia malo ma le fia malo si o lesi. Ia ma le leo si stai. Ma le kea i wha tonunga matu la fono o lo pui ai lo tau saunga le mo. Ia ma maluti ai o tau. Ile meo lo o tau no nofo ma whainga luenga ai. Avatu le whamalo. Great gratitude to those companies that provided these working opportunities or employment opportunities that we are using right now. Ape o le Mr. Apple. O Mr. Apple o na winga lo vanga le na tauina le Apple. Mr. Kiwi o la tau tauina le Kiwi. Ia whapena foi ma le tama foi lea o Mr. Strawberry. Ia le na. Tale pese whawai i foi. Foi mai whawau. Mata
hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Mai le pesele wa fai mai o eva mai sunga fa anga o awa eke pisa awa eke pa o lue ya so lue fa akero Fika mai le pesele wa fai mai o eva mai sunga fa anga o awa eke pisa awa eke pa o lue ya so lue fa akero Pakata mai le e mo musika fa pengei o asungei mo le bebesi so le Fisanga wa so se relax okay I wanna go ngau ilunga a maka mai le pei mo palalo ma walunga fa paku ilengi tei a vapse faska au palu sambi au le lei wa po masima fa kai wala au le lei ha mo boy le kai nga fo yang e base e sa kulo wala po o le fo kala ma malongo lo hip hop o le kala mo dance le fo lalo o le waki pe alu ile ma ki fo fa kau mai so pulu ma we o ele e fo so Fika mai le pesele wa fai mai o eva mai sunga fa anga o awa eke pisa awa eke pa o lue ya so lue fa akero Fika mai le pesele wa fai mai o eva mai sunga fa anga o awa eke pisa awa eke pa o lue ya so lue fa akero It's time to get down with this program while you're living fast. Yo, take it slow, man. Prepare yourself to reach for the light. The Lord's train is coming like a thief in the night. I don't beat around the bush to get to the point. Too crazy, spread the word the joint. Life is hectic, but don't be scared. I'm not posing the gospels, I'm asking you to check. Fika mai le pesele wa fai mai o eva mai sunga fa anga o awa eke pisa awa eke pa o lue ya so lue fa akero Fika mai le pesele wa fai mai o eva mai sunga fa anga o awa eke pisa awa eke pa o lue ya so lue fa akero Mai le pesele fai o fa di really go everybody let's go ele me fai na malolo le fia mo so
faleo. Hey, tell my le best fight kai oh, Fabi really go everybody let's go. Let me find a malolo. Le fia more so oh ele faleo. We get extreme with this here. What's your biggest fear? Say your prayers, boy, if you're scared. We ain't the one. You son of a gun, don't want none. I pop you like a 12 shotgun. Holla at your boy before you try to make noise. Get your itch, boy, lace it up like Primos. Keep it soft and wrinkle. Sprinkle some of that homicidal flavor. Ghetto fabulous player. Sika mai le pesele wa fai mai o. Eva mai sunga fa anga o. Awa eke pesa, awa eke pa o. Lue ya so lue fa akero. Sika mai le pesele wa fai mai o. Eva mai sunga fa anga o. Awa eke pesa, awa eke pa o. Lue ya so lue fa akero. Sika mai le pesele wa fai mai o. Eva mai sunga fa anga o. Awa eke pesa, awa eke pa o. Lue ya so lue fa akero. Sika mai le pesele wa fai mai o. Eva mai sunga fa anga o. Awa eke pesa, awa eke pa o. Lue ya so lue fa akero o o. Samoa la ngai le muli pupanga. Au le tuli muli ao. Ai tuli muli ano. Awal fo anga lo lalava oi ima o. Rongo io le fua ma le pa o. Ole alangine la tese. Fa fa pa ia ma le martele. Wamata ya le aso. Wasi u fo ma tetele. Ile ne ya so linga ese. Ole alangine la tese. Fa fa pa ia ma le martele. Wamata ya le aso. Wasi u fo ma tetele. Ile ne ya so linga ese. O te whawhetai te levi I ale sili sili ese. O te whawhetai te levi I ale sili sili ese. Ua tana le whakwan mo tanu mo monga. Ua mata wapi e me uma I le pule mai lunga. Ia lena o le whawhiwhianga mai I le whaili tuai lewa fo I la o naso. O le Polymite Express. Ia e whatalo whatu fo ia I la tuolo o mai mo mamau mai. Sean Henry Purcell watching you from Seattle, Washington.
talo fatu Sean, ia whapena fo, ia Whaleata Josefa, o Marietta P, le haere, ia lwa Marietta, whaisanga whe au nge, ia so maa ngafi, whawhawina tani alu, ia whapea fo, ia le tama o Rex, e sel toi ngā ngana le tala no mei Rex i, o Marie Silla, whatalo fatu, malole, soifua maduia, i le, pa ia maurunga le tātu o tuno. O le tala la ta mai i le vaa fu i leo lo mangoto i ta fito ala i le atu sa fata. O lea o lo o ngai o i pea la wata unu u le lakisi o le mele vaa fu le flat bed. E fa moe mawhai o na si i ai i lunga. O lo iai fu i mele company fa pitoa. O lea ua atu o latu tangata. E maulu, ia matau mawhai o na au mai fafo le suau. O le mea lale na, e watu ai i le fautuanga fo i le tātou o tunu, lava papale, ono sa i mai, malo AK Sunshine, ia whapea fo i te muia i pai tele, talo lava malo le soifua mnuia, o Triple M Whamausili, talo whatu malo le soifua mnuia, watching you from Townsville in Queensland, Australia. Ia, whapena fo i le tō tele o tō mai o Australia, alu la sol nei o lau. Pau wale o le mleo te mana o ia te oe. Sia uo fo i masi o uso masi o tō whine tānu e press the like button and share our program to all your friends and families around the world or within the country that you reside in. Awa vo i la, e fi ata. Ia la vo e fi ata le si o uso mo le si o tō whine. I kako kalamali e whai. I le tele o le la fo i vai aso i mafo whaunga o tangata. O lo o la tau tau mawhai e whaapore kiki le mata upu lea o le vaa o lo o iai nei. Yes, of course. Tātou te alolofa ume o tātou uso, ma tō whawhine o tātou ainga o ngafa. Ia o paolo, o sootanga. O lo o lala mapapa au i le atu sa fata ai moise. Le ainga malusi a sa tunu mawhono. Le lau te whai atuai, ono sai. Good things will come to those who wait patiently, anticipatingly, or anticipatingly. Watuai le tu alalo le na tatu ono sai, ai wha wau pea ona wha mau. Whai au tō wha maunga. Wa o le tā ua le na. Ila ua tala noa atu. I le afu i le Palebio o New Zealand a Christopher Luxon. E le iloe sta maloa tali. E le i o le taimi e tala noa ai ia maloa e lua. Ia po le ale to e ngā whainga. O le a whaatulanga ai ia se compensation. Ia po o ni tau i o tupe tutongi. Ia ale o le nā foi. Se I whaata oto mua. Le tūlanga o le ngāioinga e mawhai ei o nāwe esel sua o mawe esel waa lea. Tātou te le tope lauina la le tō whāle malo a New Zealand. Ia whapea fo I Samoa. O la ua whai ngāruenga. O la ua tau nuu tangata ata mamai maa ngā waa whaapitoa. Ia o le au scientisi o tangata ata mamai o le Navy. I anga waa I mea tau waa. Malo lātou māna malama I ai. Ia, ono saila I o tātou. E o mai lava. Ia le tufa, ai le o le mea lale na. Wa ai a inga maari e vifo le tala le na. E a inga e le vai a o le sami, e nofo I lungo le sami. E nofo I au taha wha fo lelo le alo matawhanga. Ai le whango ngota. E le o I tai e le seu, e le turi atu, e le sisi atu. Ia lātou te le ofo I tatao ni upenga, malafo ni upenga, pe seu. A leo vai atu, ia ua tawa o whai uma mai ai, I le whinaunga le nā. O tangata uma e whangota. Ai leilo, wha maunga e maua ai I nā. Te le wha maori o istangata.
e le taitai e nofo lunga le sami ai le o whangota wai le lo whangota e le masani fo'i i se whaiva o le ngātai whale. Pea la le nā, e fua mai e le mere pero fua. Al makari e foi ana po. Latu le whamalo, ma le whaftai fo'i. I le fionga i le tapau le ala taua, ia e mai se fo'i o le fionga ia aiulupotea, John Roach, ma le whaltua ia ula, ia whapea fo'i le uso ia Samoa, ma le komiti whafoi o le tātou kalapu o le Oats, Oats Club. What a beautiful sight, ana po. No olu atu e se i le lulu. Le raffle, fo le whamrianga se lauta la, e le bar tap. Ia ai langa wa vave ona outo e sau. Ai o vava ai atu ma maua le tala. Oka le matango fie. O le steak lea na wha solo ma kuka ana po. Toi mali e fo i ana po. O whairoa i fo i nisi e to tele o leva tau sanga. Ere i kakere koe alu koe kamo ka whau nightclub. Se vanga nā. O soto wala au lia o se Master of Ceremony, ia po o se whawhiwhianga e walauria i tate alwatu, tate pese ai. A mo ila ka kupe. Lo le mea leo whai ni. Diri, o koe wha mai maua le teimi me re maua i se tupe. Tala noa o le tupe, pese o le tupe, appearance o le tupe. Whea koe fo i o nai bea whapea nā tātou te tali e fo i ala e o liri vau me ingi fo risi o i elo kolea. Me loa e fo i ana pō ma le tō tele o paanga, tō tino, mai se lava o paanga ale Radio Samoa. Malanga mau mai fafu. Tālu whātu i tina fo i na mātou whē loa e mutapu e ata. Ai mongo me angi kupe. Whea tālo whae e leanga le leio nei ta maa. Malisi nā mea, mongo mai kia wakonga, oi, o se lauta la Amerika, o se lauta la Australia, o se lauta la New Zealand, whapea lauta la, tālo whae, whawhatei le tua, i loe anga le leio nei fo i tangata, ia oi au, ia ekari i ngai lo mākua mana i tō ina. Tō telefoina ia o tamam tina Afakasi, ma tamam tina Papalangi, na wo fie o atu i lea fo i environment po o le sisi o manga lea. Lea ngai le ngata i le saunga le mu. Toi tu i lalo i le se fa stepu e la ai ngai lunga. Ia, ma whape nao na mātango fie fo i le whaidi. Mātango fie le whaidi. O le so, na ia i lo manatu. O te talanoa ai i le mata upu le nei. Lea ngā wa whai ma mea whaati ngā talinga. Ma whaara pa ia mata. Le mata upu o i ai le vāna nofo. O i lātou nei. O tu funga tāta tau. Ma lo lātou whāle rua. Ai maise. O le pisa ho tangata mata pisa ai fua. Ma matua whaasoi sā ai lunga o penga ta whailangi. Whao ngā se ai lo lātou ai a tau. E ai a vale ai fua. Wala waka kono o le pomu, le waka ko wheo soi me o pomu. E ai a vale ai fua i ngā ruenga. Matu o whaiva, mā ngai o tupu. Ia po le tufunga tāta tau. O lona whale lua, o lana mea na i tāua. Ia masotanga, wā lata. Ale lau te tala no atu le mata upul nei. Ua lua nei vai aso o whaitau ma o mata atu iai. Ma uwha pēa ai. Ta ino e. O le mele tupu le tātou watunu. O le tuu fua o lo wisu i le mea e le te tau na tuu iai. Ioe. Ana whapea e tuu se mea se whangu o kisene. E te mānawa le lei ai. O le leile nā. A o le tuu o lo wisu.
Ia, leo tau lo le winga lua le mta, puleu tala noa tuai. Don't put your nose where it shouldn't be. Le a lau tau whea. Ma lau tau waia. E tala noa fua ina ai. Le ai a te tau. A le tufunga tā te tau a Samoa. Ma le ai ngā tufunga o a ngai o tupu. O matua o whaiva. O le atunu. Ai mai se ai. Ele mea leo o le tufunga tā te tau. Ai se a lei na tala noa tuli mata upu leo. Le anga tau tele i o e whai lau tau suasu enga ma lau tau research. A o leo o mua o tau wha masino ina. Ma whaia le wha i unga. I se tasi o matua o whaiva. O le ngā ruenga o le tufunga tā tau. Tu launa lava lau o fionga tu lau wena ma reko pa lea ma lau wha lua. Mi se fo i le fio i lau fionga. I lau mea na i tāua. Se o tango lava e tau oto atu nai vaenga ia. O le vai tau o le teimi o le tamalo King Tango Upolu, Kano Upolu. O le tamalo le na ulua i whaatuina. Le malo o le tupu o Tonga. Ai ei fo lona so tanga. Vai o King Kano Upolu. Wa whalongo le, o upolu lisi pita o le tamalo. Tamalo lea, le tupu leo Tonga. Ka whai tele malama le tala whaasolo pita o Tonga, leo te nofa mao. Nā fo i e whalongolongo mai isi tangata i o lātou so tanga. I le ai ngā tupu, ia ma tangata Tonga, ma le toto Tonga. O King Kano Upolu, no mai iai le malo Amerika. O mai iai le malo Siamani, o mai iai ia le malo o Falani, Peletania. Ina ia whaato i lalo, i le taimi mua atu o le taimi o taua. Se ia o mai le taua mua, se ia o mai le taua lona lua. I pōpō fau ia, na ulua i tau nuu ai le tala le lei. O le e kale sia me totisi, lea lava e tau silsila e wha ingoa lava ia le kale sia me totisi, o le e kale sia le lotonga. Langa o ina mua iai, e kale sia me totisi. Ia Ioane Wesele. O le mela na tula i mai, na whai atu ia King Kano Upolu. I tai uma i o malo ia. Le ai. Ona o le tangata Tonga. O lātou talitonu i le atua. Nā aluai leo le toina ua longo atoa lona atunu. Lona atu motu. Ma whai tālo sanga. Na ua uma tatala ana pongi ma mea uma whapena. Na maua ai e King Kano Upolu. Le whaalinga. Le ta ua nei, o le tae ao nai pouono, o le tae ao nai le fale pouono, ai e le mauta le tupu na o le ono ao na pou. Ai taipei o lufi ma le saufa i ngā le to ono. Na to tuli foi le to ina, King Kano Upolu, i to tonu o le fale leo le fale pouono, ma lulu o mai fo i lunga ele, i ona lima ma fai mai. Le tua o le so, au te tauto atu, au te tui nātu o tangata, ma o u ele, ma i mātou nei. O tangata Tonga, i lau a fio, ma tāpua i lau mālo, ai leo se mālo lalulangi. Not America, not Germany, not France, not Great Britain, ne le tau tisilai nei. I le mau popo le ai ngā tupu o Tonga. The monarchy and the friendly kingdom and the island of Tonga is the only other smallest monarchy in history in the Pacific. Lena, le kalesia lava le na e tasi na taunu ui fale u mautu angiangi. Tō ai le pule a nā whanua, sunu i le ala fale le tala le lei,
i whale u mautuangiangi. Ole e kalesia me tutisi. Ole mela e mali e. I le maota lava lai nuku alofa i le teimile nei. The Palace of King Kanupolo. La lava e tu ai le ata o le te māloa, malona tino, malana tatau. Le pea. Le pea le nāna tā atu e le Samoa. Mai manua. I le teimi o masani o nā siasi le tuputonga i manua. Manatua fo i le saunga o le si tuputonga i manua. Leana maliuai. Ina ua whai atu le sā o le vai o le tui manua. O lona vai sā. E le tā ele isi tangata. E le papai fo i isi tangata. Alala mena tupu. Na fia ula le tonga le. No mai fatasi ma le tui fiti. Fatu lo le tui fiti. Le no whamtalamu ambua foi. Le mafua anga nā lai o na ulua i whai le mea tau o le awala. Lua. Na ulua i whai ai ma whaatino le mea tau o le ulua i fonga ma le whaasifo i le anga nuu, tū, maanga, ma tala tuu o le atinu. Halongo lei. Nai ma wale o se mea au ngā. Whai mai le tui fiti i le tui tonga. Au te tū ai i malidia. Le angai pia la ngona e lau tino. Le malo losi o aitu o le whale se lau. Le aleina tau. O le whale tau aitu ma le whale tau tangata. O le tui manua. Popole lo le fiti. Ai fiu la vale ale le tui tonga. Puna lo i tono le vai. Puna le na vai ei. Wa maa ngoto a luange lunga meo bubbles fo lele meo puta puta. Ai luange. O sua lua le vai sao le tui manua. O le toto. Na oti ai lea o le tuputonga ina. O le tui tonga. Ai whata ngisi lona au waa i lea ia tui manua. Tui manu ai. Wha maa ngalo mai. Alofa mai mātou te alo lofa ilo mātou wali. Mātou te toe fia fo i ma ave lo mātou wali. Nioe. Ia wale aluange lunga le ki. Ia nā lai o na whai e tolo i aile tui manu o ma le whale se lau o le tui manua. O to o ia se lau o le maota o le whale ula. O e whatini lau niu. Ma le lau ti le putea. O no tau sāwa vavali lea whaata milo milo. Ia wha se fulu o no tau sa vali. Sāwa vali. E fua langi na anga i langi o atu maunga. Na tumutumu maunga e anga i atu le mauta o le tui manua. Le wha pea o tanga loa langi a o le tui manua. Ma whai upu ia. Ia lai no tau o te tala se lagi. Pe o fo i e tai se lagi. O upu wha vi. Ma upu wha noa noa. E wha lia ai le nganga wha maulalo. Ma le wha sifo. Ma le wha toe senga. E ifo. Le ala la le nana lai o na toe ola le tuitonga. Ona ole osi ngā taulanga lea. Wale upu sa ole upu le na. Ole osi ngā taulanga. Na ia whaatafa ai ni ao vale, ma wha moe i le peaulanga vale, i le ala a ngā i atu i pulotu. O le lalo langi o a nganga maitu o i nae mapu iai i le nganga o le tangata. Ai sawa vali ane i ngā tai.
I le au wala o itu I pulotu. I fale alupo. O tau sila le so tanga o mene. O le sila malanga mai ale. O na ola ia le ua. O ola le tuitonga. O le sila malanga na malanga mai lo. Na whaifo ilo I nā. Male ta tau ale tupu o tonga. Whafonga mai. Ai whaifo ai. Ele matai manua. O le tufunga manua. O le tufunga tā ta tau o Samoa. E o mai la I le taimi le nei. Mai le taimi na pūlea ai e tonga manof polonga Samoa ia tonga le telo tausanga. O in fo ina toa tuai le mana malamba e tai na ile te tau. O a upenga o au. Na tupu fo ia tonga, na toa atu iai. Lea fo I nganga tō e wha wawai e la tō. Pe ato e fōi o la tō no. Ma whai. Alpanga. Ua leo tō e tō tele nisi la tō te whai ala ngā ruenga. Lala la e la iona tō tele mai. Tangata tonga, tangata hiti wana. Ele teimina o tā aia. E tō se fulu le au tā. Tō lua tonga ai valu ta hiti. Tā umai a la tō lava mamanu. Whaatahiti, mama manu whaatonga, a sisila la le te tau o tonga, e wā iei fwoi ma lato malu. E le eise, e tā fwoi le waa, o le pātua, o le tonga, I lana te tau. Ai le aini whaulu tau, me fwoi e oso mai lalo au susu. Kama fwoi maa ai. Pio e vai le tau mua ma le tau muri le waa. Na, whalongo le lei mai, le mele tala no atuai. O na utou mana malama loa lea. Le mea lai o na sulu mai, Tahiti, Tonga, le atu fiti. Ia mana tua o le tala le nā le nā o mai. Tomai tai Samoa na toi tuli mai la na whanau o mai, ma mai le ato au. No mai e mateine. Yo, whabole lengi whawhawhinge. A wao le mele nā le whaua tupu mai nei. A tā atu ia malu ma pe a tatau a isi atunu o e tā atu I tufunga Samoa. Walanga o I le maua I lava. Le know-how. Yo le whaatufu nganga. O whaiva. Lea lava e tā whiofi ma mau I ai Samoa. Ma tufunga Samoa. Ai so ia tau te o mau tau ngutu a e le ala. Mau tau whi ei o tau e pei o tau ni tai whau watu whafonga le atunu. Ai tau te le malama I mea sina ia Samoa. O lo o tau whiofi ma mau pea. Ai ao mai la tangata ni. E o mai a la tau. Ma la tau patterns. O le tatau o tonga, e le ofo I lalo le pea, a le li I ona tuli. E ngata I lunga I ona vai. Au tau sinsila fo iai, o le utala noa tulanga o e masani. I tufunga uma ia pe ao o meo whaalinga tufunga ma le world. Fo le e whai ei ia whaalinga tufunga ma tatau ma pea ma mea whaapena. O to mai ma ngā waa ma history. Tala whaasolo pito o le tatau. Tala na, e o mai lava I la tau. Mama manu patino lava I a tonga. O e tilo I le whala tonga. O e tilo I le upeti sasa siapo a tonga. Nau tilo le iai. O whaatai mane, o tā whatolo, o whaatawhawha, o aveau, e o mana. Le tau te pisa nei I malu I a tonga, na tae le tufunga Samoa, vātu le fionga le tulo wena. Ai tau te le pispisa o I tau whawhawhine I o ane tā malu, awa le kawha le insonga I miki.
Ta ino le mata ngā malisese o le mea ave iei ia matuu ai le uisu. Matuu iai outou mata, ma outou mafau faunga whai vavale. Tau te le tusi ma whaafitai i matuu o whaiva, ma whaatufunganga Samoa. O loo tau fiofi ma mau ai mea sina nei le atunu. Wa aisi, wa samo ma iai tangata onu ese. Tangata o le Pasifika. Ao mea na watu ia Samoa. A wale o toi ni tangata i o. A wafo e le wha ua wina, le a ua o wina, o le anga waa ma le tomai i whai ai. E tangata tonga la tau lava. Le lewa nei atuana mata wo tā ia, le si foi matai tonga. Le matapule, o le ai ngā tupu, o swafo ia pakilau. Le mori mautali ai, o lapa, o au nei, tuilangi le saipele. Lea ua whaamasino nei o whaamasino whanua ma swafo. Kasi wana ngā mea maa ngai o kau ki o yes kaimi. Tō whinga o whaamasino whanua ma swafo. Lea wānu nei le whiringa. Ala toi fo i mai lau tala le taura. Au tō sila fo i lau le malu o tamaitai. E le o fo i lalo o tuli ia mamanu. Au tō wawa ai mamanu, these designs are very intricate and it belongs to the Tongan culture pertaining to themselves. Some of them that are very, very unique and intricate. Whalongolongo i upu nā. Whalongolongo mai ai. Whalongolongo i upu nā e tau le ngana Peritania. They are descriptive nouns and words. Mea nā lena whai nei. Dalo whai i malu o tamaitai o Tonga. Dale me ua lai o nou tau whapena. Mai mau ele sa vili ma le taimi. A wautou le o e tusi ma whaafetai ma vi ia. Le whaamanianga le atua o loo whaatu mauina ai whaatu funganga ma malu nei. Wa sapi ai ma lau vivilu ai Samoa. Pau ale mele te whatua nei. Tasi ale mafuanga o mea umana. Loto leanga. Loto vale. Tau wha leanga. Ai maisa ia o tau i le tai na malu. O tau si sila lai e. O ni tene Samoa, e sa ili ni tufunga tonga, e tā ia la tō malu. O ni tama Samoa, e sa ili ni tufunga tonga, e tā ia la tō pea. Le ai. Na o tama tonga, ma tene tonga, ua sulu mai. Ele wha tufunganga, a matai tufunga. Mamatu o whaiva o Samoa, o loo u mau pea le nā mea sina ma le nā to mai I lona mawhau whau ma lona whatu ma le nganga ua umona tāwa vane ai. Io. Oua le toi whaonga ina, le api o fōringa, e whaamata ngā ai, ma tau vale ai, le atunu umai loa ai fo I ma lova a vaa pe te lafi mai tua I whea, ma whea. Wa umana I lo atu lova a vaa. Io, umana I lo atu lova a vaa. Na o mea leanga ma mea mātanga, tau te fia tala noa I ai. Tau te le fia whawhitaia, ma pui. Ia le tū langa tā ua. O mea sina Samoa, ma le to mai o whaatufu nganga le atunu o lea e nonofo ai I. I matu o whaiva ia. E le so na alu fo I le au, ma so na tatosi foa. O mea ua umana ma mori mai e I la mutu, ma mauli o le ngā luenga, ma malu, ma le pa ia. Lea wala ei Samoa.
Ai fia ula la ia. Ona wala au mai la ia. E ta tala atu le tātou leina. Se i o tango e wha i atu. Le tā u o le mata upu lea. Ina ia nofo file mu Samoa. Ma whape nao na mawai le tātou. So tanga le lei ma le vā le lei ma isi uso a atu motu o le Pasifika. Upu wha Britannia. You're so divisive. Nā le upu le, nā le winga le upu na. Upu silu na mata ngā. Ila sila whanga le atua. O le tangata e nofo mo whai mea. Fe vai ai ai tangata. O le tātou tiuti o le wha maa popo mai o so tanga o tangata. Ia whealo whani tangata. Ai tātou te tau te tala i le mea moni ma le wha maa oni. E tui nā tu pēr ati ngā i pēr. Leanga ia. Langa a mata mea. Ai a mata mea valea. La landai le uno to whafonga Samoa. E o malono whaatu lau whanga lo mal tuitui. Le anga i le tu whaua mene i whapere. Oi o mai i whasa o mene. O tātou. O le tātou tiute le nā. Tātou te tausi mea. O mea sina le atunu. Tātou te whapere pele ma wha o mau popo. Le mau po ponga. O le atunu. Ia, leo mai nei whaitala. Nai si nei tei de tonga. A le tei de tonga le nei. Te le tau whai atu. O mele. O se woma mai pe o se tua whawhine i atea. Mato uba nei tau la moi nei meo musika me whapena. Mau te oa matoso si teine i so se mea. E iai fo i lona so tanga i a Samoa. A leo o sau o le taina sa na malu wha Samoa. Ai ua tāla na malu wha atu motu o Tonga. O lana wha alo lea i lona lava atunu. O lana wha alo lea e lo ai o ia i tutono o lona ainga. Ma lona nu. O lona i tu malo. Ma lona atunu. Ai whei kai lau puai. Tulau o whafonga le tunu. Ia, au te whei tai. Au tau sila. Mea lai ta oto i tono Samoa. Mea fo i al mali atoa. Le la waki. Le motu wa pua. Le wa ave fo i tonga le mali atoa. Ta o le motu wa puaka. Ai ale whee na no fo i vai lima. Malana lafpua. Malana lafpua a mali atoa. A watu la le fe e vai lima. Na auto te wha foga iai. O lo ta oto i nā wha lupenga lana. O le pua ala tamai. Ma le pua seng. Si sila i tātou. Tātou so tanga matonga. I nā i saina. O le ngoa sa o le nuu na o si aine. Nei oi vaitele talato vaitele. O i nāna tau nuu i ele whaia a tonga e tau o le si aine. Ala ua whai ngoa nei a tonga. Wa ta oto ai fo i nā. Malesi moto a pua, malesi la waki i nā. Male tui paru sambi i nā. O whale ula. Nā fo wa ta oto ai lesi moto a pua. Malesi la waki. A o nuu nei e ta oto na avatu wai. Ta oto ai ngoa na sa fotu la fai mo vai ala. Ta oto ai swafo ia. E se itwa aila ia iu tau binga leanga na. E o sa tau ala fu e ta oto i. I sa tau ala si motu apu amalesi la waki. Ta ino. I lo tau fai mea vare, ama fai mea leanga. Fai tala leanga. Ano o sisi o tau te ata, ba mai o tau o e whaato ese le tofunga. Da tulo wena ma whaato ese. Ya mele.
Yo. Lena, e se taimi, toi whaalau te le atu, ia nā vaenga tā ua. Awa, e au ngā i le whaafonga Samoa. Matu ua i loa, le tau whaaleanga, ma lou whaavalvalea, i lou whaifu o tala, ai te le i loa le afua anga o mea, ma le mafua anga o mea, o so o tanga o tangata. La e tā vavai le lei lava. O le ala le mele tau te pisai. Tau te pisa ina ua wha o ngā, e le tufunga Samoa. Tau te pisa ina ua, o le mele te le marmana mai, o le ala mele tau te vivesi ai. Tau te vivesi ina ua tā e tulo wena pa o le tufunga tā te tau Samoa, le malu o tonga ala tau ia i le whaatonga. Pe tau te musu o tā e le tufunga Samoa, le tamai tai tonga. Pe tau te loto leanga, o le whato au tau loa nei, e le na o Samoa e whaisana malu. E le na o Samoa e whaisana tatau. E whai fōi tatau o Tahiti, Fiji, whapena fōi Papua New Guinea, se i o mai le atu Solomona. Se i o mai a Tonga. E le na o tā tau o tā se tau ma whaise malu. La lava e i loa le lei e tangata i alpa ngā le nā. Wale o toi ai ni tāta tau. O to toi whaaleanga nuu, whaale atu nuu. E wha ngā ai le au, ma le sau sau. Wana o masini a mea lai wha ngā nei e isi tangata i atu nuu ia. Au tangata ia. They want to be as traditional as it possibly can, using the old style and old method of tattooing. Traditional. Oh. Yeah, lele. Nā tātou oe. Whaile mālolonga lai titi lea. Se isa ili le tātou mālo, e winga le mata upu lea. Ia, ona tātou toi wha wawai lea. O le tutua mo oe. I le rei astona, e maanga i asi paka. E tāua tele mi taupule nei, nofo le rei, mau e malau nofo. Oe le te le mamlama se mea, o oe le na e whatupu mea, o oe le na mafua ai, tustu singa i le mea, ma le mea. Wa fele solo fai ai, mafo fau o le atunu. Talu ai o tou. I loutou le moe mana tu natu, ma mafa. What are the consequences of these things? Le upu le nā, tau, le ale tua, pata tua o nei mea. Ai tau te tala noa i le tufunga, tangata whao uina ma wha amnia ina. O lana tala, o lana upu, e mālai ai, ma ka whela ele ka ngaka. Upsa sa upu nā. O tau si sila iai. Pea umana teu pai malu mawhale o le fionga. Ile matua o whaiva. E iai ana sā. O tau si sila la ia o tau ia la lafo upu ia. E ngata ile tufunga. Ai whape nā ile whale tua le tufunga. I lana mea na i tā ua. Anga whaasanga mea kufunga i ok. Ka mailanga lama whawe, ima ka umailo wingo. Nei o lea, o la pi lea, o hoi lea, o pi limba lea, o kai pū lea, wawa vai lea. O tai maile lea, o malo wha tai maile lea. Tu lau alfa whonga lea tino. Wai wha pe ngā meo pe au whole le ngā. Ngā whai meo Pea wha peo lea wha pa ia ma wha vai o lea me i e wha lano. E i sā ma mamala o tu funga e whaia le ngā luenga. Aisea, e pispisia mata i le toto, e pispisia i toto tangata e se iaso uma ma so uma e toi nao le lua fo i leo lea tunu e lua langi. O le langi o le tau. E te oti ai, ma le langi, e tu oi le ono futu. Ma le 6 feet, po 6 foot fo.
Vele kau pala ai mari fefefe me rauria. Ele ni tala se leu te matua. Le ni tala se. Leanga sa mātou wola whapenei. Mai limo tangata. Sa ola ele meo le tatau. Ma tā o oto fo o la iti. E whaailo ai la mātou tautua. Ma lo mātou tautonga. I o mātou ngafa o mātou suli ma ainga. A le ula ma whai ka longa. Ka longa le vai alau. Saso ia. Ia le nā. La tātou o tāle pese le vavai iei foi ai ngofungofo e mfolofolo maria ngai ngā mea. Ma eko maria ngai ngā manguonga. O kou ia lau whai mea leanga, ma whai ka leanga. Mautu o languna, pape fo ima fau ngam, la upele, la ta uoni mafutanga. Misia oila uva ai, pe a ele talano mai, poso ata, la upele se e la fumai. Wa elo lo bang no no ta inga, mo oila upele. Misia lau ata, misia mea uma, mo fulinga. Mau be anai ai so umana, ngau yo mai ai olo wanganga. Le beni na pele oiaku, le mafai na ngalo atu, wa misia uilo ufatu. Tau mawhai e whangalo ngalo ya oen le mawhai na ola e onua maume. Mawhau whaunga e ua sili oe tele tu ua oe wa e loa loa amwe. Ia le nā si whonga māta ngō fie o le au whipese ua whaingoina. O le Pacific Love lea sa iai ia stasi fo i o tātou uso na tu malo i le amatanga fo i o le deitu sanga. Ai, o le ua whaatasi mai la malo mai lo tātou watunu pele Samoa le ftelenga ia namulau ulu tupai. Whawhonga mua le vai maunga, whainu u le lei. O se tasi o tabali i ia, o lo o lawi loa malau sila fia fo i le tunu i Samoa. O lona swafa se iuli na te tau aveina ai, ia mata upu, maasi singa o whailoa inga, ale sunga le maari e toa, ma le toa sao na lua o le lau ele. Pea oi na malanga i Tonga. Ma whailoa i fōi mamata i pule, ia po i lātou fōi o matai o le ai ngā tupu o Tonga. Ma whaaloa longa lātou te whaafsanga. Ia i whatalo whātou talinga namulo ulu, o lau sunga fōi le se iuri. Ma lole sa i fōmanu ia whaafetai tele lava mōle teimi, ua whaavaloa mai. Ia, a talo pōi maleanganga whaaloa loi. Au sunga ile ia taua ia po lau o fionga po ile
Sa male lang. Yung adutoli pa bea. Alole, soifomia. Alole soifomia. Fatalofa tu fo I il alofisao tu mua mapule malpa I ainga. I na I pia. Ya, ma le maketi o lo o whaafongafonga tāpua I mai ai tamā mātutua. I male lātou tō whā, ma le whā tau tanga fōi, ta pēr fōi tui sa mau ma tali aoa, sa vea ma o tau uma ia ma le telefo I o whai whi au, tau te nuti mea ma ma whēloa I pēr I le lofisa le nā o tō mua, ma pule I nā I a pia. Ai, o le mafuanga o siringi ai, ia ma apa tu I se tulanga e mwhai ona whanofo file mū le pa ia mau lunga o le tātou o tunuu ai me se fōi o tala ave lunga o penga ta whailangi. Tātala noa lava tā ua ia ele sootanga o Samoa, ma Tonga, ma le tupu sātula I mai le nā mai tau, na mua o lo fōi whaifolo langi malo fie. I ma manu lava la tau ia a Tonga. Ai na whaifo e se matai tu funga tāta tau Samoa mai manua. Tau noa le tūlanga lea. E le vang, e vea. Ia. Ia. Tau tala lava mali whaalo alo le pāfonga tāpua I le atunu. Le atununga male tau fiolo iei nei. E le na o Samoa e iei le tatau. E iei fo le tatau a Tonga. Lila. E iei le tatau a Tahiti. Ia maisi fo ia moto le Pasifika. O le mauta o le tupu I nuku alofa. Ia po le Palace. E tau nuu I tonu le mauta lea e te uru fale lo I te tonu le mauta le tupu I nuku alofa. Ona e sila le iai I le ata te le lava o le tupu lea e suafa ia tuitonga tanga upolu. O lo tu o ele tamālua le malanta tau o le tonga, ke tuitonga. Na mawai lo le o le te taula le a tuitonga tanga upolu. O lo whamawina I tustusinga wa iai la mal tustusinga I sa tā ina atu I manua. O le tufunga tāta tau I manua. Ea o ia le nā sa tā ina le te tau ale tupu le o tonga. Dia lava. Ea o lo o whamawina I tala fu o manua. Sa iele tufunga tāta tau e no ia sia lei. Ea, o ia lale na ia whapa ule langi malo fie po le tau a le tupu le o tonga. Mai o mai le temine, a whapea ia sa ili le atunu o ia ele lei lava le tongi pasese, malanga le lei tonga, maua se avanoa e feso o tai ai le tupu ia po le whailau tusi mai o iai. Maua lo se avanoa e pu e mai ele ata o le tuitonga le nāmala na tau. Dila. Ai o mamanu lava tonga. O lo ta ina ile na te tau. E o le te senga la o le te tau o tonga matatou. E la u mai tau. E le aini mea foi e ta o whaau tau. I le vaa o le te tau o tonga. Iai foi iai mo meu aso whaifo. Ai le mawalulunga pei o tātou te tau. E pai e palasi fo I le lalo le tā ina o aso whaifo te tau le atonga. E o foi lava I le tā ina o vai. E le au I lalo tuli. Ia le tā ina o vai. O le mau ma le taritonunga I tonga. O le vai tau o le taimi fo I o pūlenga tonga I te tonu o Samoa. O mea sina ia Samoa na ave tonga. E a peita iane ua mawae atu ia e sa tuu ia e. E suale
le ato au ina fu i vai taimi o le lua afe ma le tō talo au whaafonga mai a po sunga po ia su ape ala i va ape telo pea na o mai ai tonga e sa ili mai a se tufunga ta te tau e toe lalanga i lunga te tau o tonga na dilo lea la na toe tā i loa e suale su ape ia le tonga lea na malanga mai Hawaii dilo ea ma toe tuu lo iei la to au o le o ai fo io o le suafa o le tonga na le na tā le tau whaatonga e su ape ale i ba o ai fo io o stua esi e po ma esi se ingofa pena ea lea lana uman tale tau na tonga ona pinangalo malie le o su ape ale ba pe telo matoe tu ia ila to awe e alu ai e toi fa waule e fai vale o le tata tau a tonga ile te tau lava tonga ia mamanu fa tonga atu sisila foi lai te tau na tonga o lalo ane o le va e ile mole fai longa na tonga e pei o se poloka foi le fa fa e maua le le ia ai o mamanu ia o mamanu fa tonga e fua foi o la to foi tu nunga e pion mamanu ia la tu siapo ma me fa pena nilo ia ole o tonga la ele fou la le tau o tonga e iai le tau o tonga e foi le malu o tamaita pena foi la e foi la le malu o tamaita ia tonga i mamanu lava a tonga lava la to ai le o ni mamanu Samoa madilo ia pe foi la ole malanga mai le na malanga mai ia Tahiti ia e o mai e sa ili mai se tata tau ma faina to e ta ina le tau tau ia ole a te iwa se lau wal wono lea sa to e ta ina i e sua ape ala i va ape telu le tau le na Tahiti ia masalo wa lua ni Tahiti wa malanga ia na ole me fodina na tupu na umalona ta le tau tai tolo fo ie e suale ape ala i va ape telu le ato au i le Tahiti na e o ai e to e fa waule ia le faiva lea malo la to fo ia vala wina ile lo la to watu nu ile ta ina le tau o tai e no vinga la fam la na sabe ia ele fo le tau o tonga ia ai ola sili la watu le vanga ile malu e o foi la vala ile malu o tonga ele au i tuli vai ia oi ele alu foi lunga e mau lunga pe o le mau lunga o ta ina foi le pa ona la se mele ta o toi pusi ta mai ta e pe ta le tu sa ve ai le me langa o le mai ta wai ya malisi me o le o un nei ta utala o le sa ave nei wa le sile aso si pito sile na to tele sa mo te minei ma o telefone na e o le sosile o le malofia Samoa o ita le sa ave ma presidente terminei ya le la wa tu la mai fo ia le sunga le rifo mai a Dr. Viali la meko ya le to la wa umalo na temi sa se e tu finga presidente o le social malofia Samoa ya terminei o le wa se atu le fionga ya matofai o le tu kom singa ntanga lenga o le adira Malo kala tulea sapea ka ftai da talenga na bla ulu pola usunga fo ia se yuli ile tawa tele awa o nei me uma e tawa yo na tatu fa ftaia ia le tomai o lo o mau pea i a ao maloto manganga o tatu fatu funganga i matai tu funga Samoa e ngate lang sa suamal fa lu fo ia tulo wena ia ai tau awa le mela le utulai mai nei ua onge tangata po ua onge tufunga ia tonga ele sulu fai mai lea o
o le tupulanga tonga ele ngata i tamai ta ia fa pena fo i tama ua fa au ngai le tomai o tātou tufunga a Samoa ma lātou fa tufunganga ma lo lātou anga vaa e fa tino ai le ai asisi me fa popo na o mamanu lava tonga ma lātou lava design e ma sani ai se mai sau longa se yule fa le sau longa se pea fa pena se la ngona ele titi le nganga fa tai ya sua pe ya pole ainga foi sa sua ya fa le lua ya sole sunga ya tolo wenga awai pe o tata tau i longa nei o le atunu i lo lato sao i le mafai o no lato to e tali atu i mana onga o le foi motor Pacific i le toi whao laula ina o le lato tu ma le lato wanganu e iai na lato te tau e whao ngā ina i lama lato maman ai le o mamanu o le tato atunu taipe ia po i o Tahiti le alava sa ta ina lava le tau o Tahiti i mamanu wha Tahiti ai le i whao ngā ina i mamanu nei o tato i Samoa ia mai o iloa i le o se mea e bebesiela atunu ui lea mea a wā tau si le sila e pule lava stua i lana ato au e pule tolo wenga i lana ato au i le whaasalalau tā ai le pālangi po ai lava e tā ai e pule lava sua ma tolo wenga i le na ato au e oe ai o le mea ia manino e le ai se tūlanga whapena o le ABC ai fuole atunu ui lea mea le anga iei tato anganu e iei fo i le anganu o tonga ma motor Pacific yo la to futa le to nunga ya la to te tau a le mawala ya tonga o le la to te tau na mafu atu i ya tato i Samoa o le mena to atu ya tato ya la wala ua alwei tonga ai whaonga ina lava la to lava ia mamanu ai le o mamanu le te tau Samoa mai te lea le se senga le tau a tonga po le malu i tonga e mane malu male te tau a tato ia malo faafetaitele lava i le tofaatala i lau teleiga na mulau ulu a tupa'i ia po lau susuga fo'i le seiuli ia ae aga lelei le atua i lenei aso ma le tatalo ia avea lou mafuta mai ia o se tagata fo'i sa e tau avea pea le aiga le tofā le aiga sa mali atoa pe outou feiloa'i fo'i ma le aiga tupu o tonga ia mai se fo'i i le tātou tina i le whionga le toa o le sauna lua o le lau ele ia whapea fo'i ia honorable ala i le ula lea sa nofo atu i le Prince Maatu ia ma wai ia le whanau o leo te whalonga tua umalana mai ona tā te tau tungi ma pōnuringa na malanga mai ele li permise o ai foi o e tangi permise tangi ma permise tungi ya natale o te taua ai tangi le sa ta ni sa fata auto ile mota foi o sunga atoa sa una lua ta la vala te taua e tangi fa Samoa ile te taule ta to o sunga la ya sua Paulo sua pe ya po sua po o ia na le sa fata o to ina le langi malo fie fo ia le fionga le lori i mai tonga e oi ia ona ole tato nunga fo io le ia lontina o le Samoa o ala le ula o le alo toa ia o e te tupu mai le mandi toa tanu mafiri no fo no se ima ba nei ile tato nunga o le alori ia pe mai e fia tala na tatau le tatau Samoa e le fia tai na lan tatau le tatau tonga ona e fai mai e le au lalo na tuli ia o le mela na le ilona pau ne ia le lau man ta lalo fa ia le la tatau ma vai o lo fanga ma mo onga le mo lau to fa na mo ulu fa fu lo so fu ma le balos ia me se fo ile la watu matali mai I mea fo ie fa alu visasi ai ia
le tō wha le la atangata lau tele ma upu fo e whela fua I lunga upenga ta whailangi a ia maua le no file. Mu parua tele sa pati le aso tai au mele lo fisao tu mua mapule ma ainga o lo tō mafuta ai wha soifua ia mo le temdei. Ia soifua ia alo patele atu. Tasi nei tangata na toi tā a toa ale tatau. Tangata le nei leo se uli. Male sunga ia lauri. Lauri al male to. Wakulari le meri wo koe ka a koe ili idu o peo. E wheme o pefua. Le lau te whai atu. Langa e sao namlo ulu langa. Na mātou tatā whaatasi. Ma tatau na e tōtoru ali I mai tahiti. E ese al tatau o Samoa ia le teimina o ta. Ese le fo I tatau a lalo tonga ia. Na o mea ia o ngā muli ma pe maui o sui la palapa. Ia pe tavi o vi o fo lele pe oni circles. E tā wha ala putupoto wha pena. Ia le na. Na ala o mana ia se whaalongolongo mai le atunu. Ia utou mali ia le na o tātou na ia se tau. O le mea alofa na tātou tō ma whati atu mō tātou usu tonga ina ua tūlia tonga. Ai o atu loa, wha motu loa wafu e se la tō mea. A lai teu pia e whai e mana tua ai Samoa. A ua le oto iai ni tu funga. E ala le na awa o se o tō whawhile mōri ala teinele. O mele naulino. Yo, tau sa o tu pea. Mele, I was glad to see you last night. I didn't get the chance to lift up a little bit of your skirt to have a look at your beautiful malu, but I've seen some of those designs online on the Facebook and even the YouTube. Ia lea foi o te whaamalu lua tuai lau o fionga le matua whaiva. Tula wena mala le fionga foi e le mena I tā ua. Muri anga tele ia po lau o fionga foi. E le whaletua. Stella, ia toa le tai, ia malu le vai, I whina ngalo, upu foi o sona te lafo ma le mi ngao, e le toa tele o tangata, ia na oi loa lava. Ia o le loto leanga, ma le loto vale, ma le valea, e le mana malama I se mea. Le utau tala mai, ma sao nof, talai mai ia le toa whai anamlo ulu. O le se uli fo lea, o le fonga fo lea le ainga sa mali toa pe a so tai I Tonga ma afio mai fo le ainga Tonga. Ia le uto fa fonga atu. O le alo toa te mai tai o honorable leala I le ula, leanda na whaipoipo atu, ia Prince ma atu. Lea lai mawai ia tama ia pelenise ia to lua. O tungi matangi ma e tangi ia lea o toi fo I mai lava I Samoa e tā ma whaifo o la langi malofie ia ma langi te tau la tātou o tāle pese ia o na fo I mai lea o lei no sa o te mo tātou tala I vai whanua Vatal fatu I se whapoponga foi o tala mai atunu e mamau matala o Pasifika o le Radio Samoa. Momo atu I se tala mai Amerika wa whaia le urua I whiriwhiri ngā Trump mo le tangata mua mo le whale pae wa whiriwhiri ai Susie Wiles e whaauru iai lana au whai ngā luenga. O Wiles sa avea ma whauwhautua sinia ia Trump I le teimere palota masa ia ta ua foi lana whaafetai I le tamai I le pō na maloa I le palota. E toe fitu sutolu aso le nofua inga Biden a wa amata whaturanga nei le au po le team forward Trump mo lana foi nofua inga. O ripotia le BBC e lua lava aso tā ua maka I le tele o kalena o le aso ono Januari 2025 e whaamani ai le kongresi le unga o le palota ia ma le asau wha iai le sui presidente o Kamala Harris ia ma le aso 2 Januari o le aso leo le a whatautu ai Trump ma JD Vance. O I la ua tā ua mai li poti o le a aloa I ailoa ia le tui nātu o le malo sianga tau presidente I ia Trump. Sa noa Trump I le taimi wasola e le isi mea au na whai e whatau nu uloa le fuafuanga I toi ti poti ese ai tangata o loo nofo whaasori tū la fono I Amerika. A tonu o se tasi lea o tūlanga o loo whaapole iai le tō tele o nisi ia ona o a fianga o le unga wai nei le palota.
Mai Israelu, ua mai apasia le palemene le atunu se tulafono, ua whaatanga i le malona toi tipoti ese mai le atunu, a inga o tangata ua whaamaonia morianga whaatupu whaalawelave o sori ngā tulafono e au fiai ma sitiseni lava o Israelu. O le tulafono sa folasia se sui mai le bang whaupwhai le palemia, the Likud Party, mai au fiai tau a inga o i lātou e soria le tulafono ma whainga whaatupu whaalawelave. Whai mai whalapa putonga tau ai a tatau i Israelu e le whaavaea ia i tu ai ngā tulafono. O nisi e te te ia i wo lātou tā ua, ua taula i sao ane lea tulafono i tangata Palestina e sitiseni i Israelu, le masani o na whaingoa Israeli Arabs. O le atu la fono o le a whaatanga i le toi tipoti ese o a inga o i lātou sa lātou whaaleo le fia malango i ni whainga whaatupu whaalawelawe po se whaalapotopotonga whaatupu whaalawelawe foi. Sa unosta se o fō mai mataupu whapolkiki o Dr. Dalia Shainden ele e BBC e le whasiringira tūlanga i whaatautu la fono lea o se tū la fono ua whaa ngana saolawa mō a lapi Israelu ma le au Palestina. Ai longa ai eise tangata Iutea sitiseni Israelu e tipotia i lalo lea tū la fono. Whai mai pēa ma le 20% o le whaitau au whai o lea tunu o tangata Palestina e sitiseni Israelu. Mai Cuba, wa amata nei ngā ruenga mo le toi whaola o le tise i Cuba i le mai o le wha le tonu na a fia i mafua i le wha o Rafael i a po la whae le wha Samoa. Whai mai o matangi maralosi o atu le selau 25 kilomita le tura na a fia i Cuba ma motu si ai le tise. Ai titi mai pe fitus furu wafe tangata na avesea mai maulatou fale au le ia a fia i le whale i le asoruru le bēso nei. Sa lapta ia ile atunu i lo longa whaafose i masoro ngā ele, au le itu le lei ona ele se soifua wa li potia wa mai maupe a fia, pe ona whaamania le presidente o le atunu o Miguel Diaz-Canel. O itu malo a Artemisa ma Mayor PQ, ma le lau mua o Havana na upito sili o nā whaina. Mai le Pasifika i Fiti, o le sa avea mapālemia o Fiti le tuana i Frank Bainimarama, o whaasa o loto wawe mai nei mai le wharepuipui, ai whatoa ono masina wa umona turi o lona whaasalanga i se fururua masina. Na wharepuipui na masina o me, whaatasi malitaita i leo sa iai Siti Beni Kilihiho, ona o le la afianga i le tau fia o le whaatinoina o le ami o tonu. Peita i rao leo wa whaamaonia o wawe te tala i tua, ona o aia i ngalawa i lalo le tū la fono. Whai mai matanga ruenga o wharepuipui a Fiti, sa whaia leilo i longa i lana tālo sanga, ma whaia i le whaai unga wa iai nei. O whaai roa fo e le matanga ruenga le reporter Radio New Zealand, o whaamaoni ngalawa i o le mulimuri taipea i le tū la fono, ma aia inga whaatatitia. Ma le tala mulimuri mai New Zealand, o le au unanga le mapu maia, se au unanga le Pasifika e whaatatau le soifua malano ino le mawhauwhau, ma isi au unanga wheso soani. Wa te tala neilo latu ofisa i kala estete. O le lua afe maleiva na amatai lea au unanga i rona ofisa i au kilani, whapea Hawke's Bay ma Wellingtone, ma le South Island e uiele i whaatu inai se ofisa mo le teminei. Sa no Philip Siatanga o le pule o le vaenga tau suenga le mapumaia i sana whaatanoanga i le Radio New Zealand e tā ua tele nei au unanga mai le whaapea i le mawhaino whaatino e au unanga te tele tau le soifua malaloino le mawhauwhau. Peitai e sidi atu le whaatinoino le au unanga e tangata Pasifika lava ona o so o tanga e maiselenga ngana. O Siatanga e whaamautu le ofisa fau le kara estete ma ua tā ua foi e te le ngā luenga e fia whaia. O le minister soifua malaloino le mawhauwhau Matt Ducey sa awa iai le sauninga te tala alo iai le ofisa ma ia tā ua ia mana na o le whainga malo New Zealand e maua e tangata wanoa mō nei au aunanga e maise o le maua o fina ngalo whaaria po le feedback i au aunanga whaapea e maise pe awhai o lo o whaawhainga tā o na maua mawaiwaina. Wai mai ai e mana o mio na avea le au whainga renga masui o le atunuu i ona tūlanga ese o lo o au whiai. Ia o tala nā le Radio Samoa, mai atunu e mamau whapea foi ma le Pasifika mō lau whaafonga mai i le nei vai aso. Whaasoi foia. In this update, a main West Coast highway will be shut all weekend amid severe weather. Widespread flooding, fallen trees and slips have closed State Highway 6 between Haast and Ross. A state of emergency has been declared for southern Westland.
At least 350 millimetres of rain has fallen in the past 24 hours to 7 this morning. Emergency Management Minister Mark Mitchell has travelled from Hokitika to Franz Joseph. He says a community down there has been cut off due to slips and a campground has needed evacuations. The body of Sir Robert Bom Gillies is now lying in state at Rotorua's Tamatakapua marae. The last surviving member of the 28th Māori Battalion, who lied about his age at 17 to serve in North Africa in World War II, died on Thursday, aged 99. The Māori Queen will lead a Tainui delegation to the marae in an hour's time. Rotorua Daily Post reporter Elena Martinez says there's a quiet feeling around. I would say there are about a couple hundred people here at the moment. It looks like close family and friends and dignitaries. The marae will open to the wider community tomorrow and Monday for other mourners to pay tribute, with the Porapora on Monday night. Defeated US Vice Presidential candidate Tim Walz has made his first remarks since Wednesday's election. Walz will return to his role as Minnesota governor for 2 more years of his second term, while running mate Kamala Harris will become a private citizen after Donald Trump's inauguration. Speaking to a crowd in his home state, Walz also says it's hard to lose and hard to understand why so many who they fought for chose the other path. It's hard to reckon with what that path looks like over the next 4 years. So if you're feeling deflated, discouraged today, I get it. Emergency services are responding to a crash northbound on Auckland's southern motorway near Conifer Grove. Initial indications are that one person was seriously injured in the crash. The motorway is closed northbound in the area. That's news. In sport, the Irish are hurting after today's 23-13 loss to the All Blacks in Dublin. The world number 1 side were handed their first home defeat in 20 matches at the Aviva Stadium as New Zealand first 5 Damien McKenzie helped kick them to victory with 6 penalties. A late Will Jordan try sealed the result. Ireland coach Andy Farrell says the accuracy wasn't good enough from his side to win a big test match. The lads are gutted. We're all gutted together. I thought we'd prep well, train well. We didn't manage to put our game out on the field. Too many errors and almost suppressed ourselves a little bit at times. New Zealand are off to a winning start at netball's Fast 5 World Series in Christchurch. The Fast 5 Ferns have dominated their first opponents, Jamaica's Sunshine Girls, taking it out 39-19. That's sport. I'm Sandy Hodge. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. E ole na, o lo tātou tala I vai whanua I le ngangana Samoa. Ia whapea fo I tātou tala I vai whanua lata mai nei I le ngangana Peretania. Ia, langona al whanua wa sa mātou I le lo I Rotorua. Ia, I le teimi o le whapna tuina. O le valus fulfitu tausanga o le toi ina o le tupu maoli. Ia, ma le sfulu ma le valu tausanga o lana paia inga. Ai mātou te fo I mai I lunga I au kilani. Ai tuk mālo le tupu. Ai le teimi lena mātou iai. Sa mātou iai me whaatasi ma le tō ina nei. Sir Robert Gillis. Lea ua tuk mālo nei. Ma o le tangata muli lava lea. O le vainga au sa whaingoina. The Maori Battalion. The 28th Battalion. Ioe. Nā tō luas fulu valu tangata na tutoe o le au tau lea maoli na sosani a New Zealand ma Peletania ma Amerika. I le taimi o le taua mua laulangi. Le na whaia I le lua awhewisa lau sfulmaltas. Te o mai foila ia le awhewisa lau whas sfulmaleiva. O le taualona, whāsuma le tasi o le taualona lua le nā laulangi. Whātua umai le lua I le awhi iwa se lau whāsfuma le 5. A o le tangata sili leo na tala vau o le autau le nā Māori. The Māori 28th Battalion I le nā waitau. Nā o le se fulu ma le fitu tausanga le matua. Sa mātou iai lai le teimi le o ai le whailunga ina o le paia inga lona sfulma le valu o le tupu King Tuheitia ia lea ua ma o tangata whapenei o te manatu e ave fo iei le whaaloalo and
the respect to mention such a wonderful man. 17 years old. I le taimi na fili ai le au tau, mawhita New Zealand. Na watu whaatata to ia mamaori ki nganga pala aingai ko inga ai ave ko ia mga ikamiki. Ta le se fulu ma le fitu tau sanga le taimi na enlisted ai i le ami. Na ola mai i le taua. Ina ua uma le taua. A o leala. Na whaamaruia i ai le atua ma vea o se tai. Ma losi mai i le o le iwi lea o tainui. Na le whaasolo atu ai lunga i Papakura. Alu atu ai la ia lea nga i le lo i Hamilton, Tokoroa, Rotorua, Taupo. O le vaenga lea Waikato. Ma avea i fo i le nei tangata o se te tai longa. Le whaamanuia fo i ai i le ai ngā tupu o Peletania. Ia ma tu i ai le swafa matai o le Sir. Well, Sir Bob Robert Gillis, laying in state at the Marae in Rotorua, has passed away at 99 years old. Yeah. Our greatest condolences to whoever the survivors from the family of this wonderful, special man. Joined the Maori battalion at only 17 years old. That's who fit to some. O le maeu le lofa le tua. I le whaafua loa lo na soifua tautua. Le tuk ma loa i nei. Tui titi ase lau tau sanga. Iwa se fulu ma le iwa tau sanga. Ia le na. A tātou o e tāle peselea. Whaamaruia atua i ate utolo i lunga le ala tele. O le State Highway 6. O la ua tāpunia le anga i atu le nai le lo. Te amai whaasolo, te amai Rotorua ma whaasolo atua i lava i le lo. O lo o tāwhia. O le leanga o le talo le tau. E le rei e tau watu ia i la tau. E taulo i vaenga nae iai ia au vae maunga. Tele maunga nae o lo solo i lunga le awala. Ia matawhenga, ma lo longa o lo tūlai mai le temi neo no le malosi o ti munga o lo iai. Ia lea fau wala pata ia tuai le tātou watu no. Au ke so i ngā kai o. Ia, au te so i ngā kai o. Ai, whaalakalaka mai lau ka ai runga ngei. Ia le na, ala tātou o tāle pese lea. Whaamanuia tuai ia i lātou o lo i lunga le ala tele, ma o lo o anga i atu. Ia, e whaatino, ia, o lātou tiute, e le malo lo ai masi. And also, saying congratulations to one of the managers from Oranga Tamariki that is having her malu done today at the hands of the master of tattoo, Fionga Tulowena, Mareko Palea, and also to my sister Stella. Ia mautou uma o le au solo le whale lua, mautou o le autofunga. Ia, whamalo atu le ngā luenga le rei o lo whatino, ia lango malu le taotonga o le nā fo i tamaitai. O lo o whaafao ia i o tau a au mamalu ma le paia. Ia, helei. Ia, malusi au atu ai fo i le tamaitai. O lo whatino le ngā luenga. Ia manisi fo i o le anga i atu i lalo le o le au. Whatalofa i Lino, Ioane, ia whapea fo i sipiloti tui ngalu malemana. Whai mai i le tala sipiloti tui ngalu malemana. O le matua matango fie lava le malua mele nau Lino. It's so beautiful. All those mamanu, makupesi, they are all from Tonga. So there you go.
Alon se fua tolu manave, mai wha pe whea pe a maua au. Ele au tamasi ele taina o le te tau. O tau sisila iai. Ua hausange. Ua le ai ni tangata. Ni tufunga tonga e mawhai ona rātou whātinoina le ngāruenga. A sisila lai le anga le leo Samoa, ma le nā fui vaitau. Na tō atu waile ato au. E o matonga. E o ia anga kaku ko ilalo ia tonga. Ia ai. Na halua sto ino talai fe i ua matuama ingi alonga ngō. Wasi pakare ko o kare fe i le whai ngāra wali. I o kunga ma whakama. Maulu masui. O kaile ma tau tia. O Mount Fao. Ma alon sai fua man ria le tātou au whipese, le tātou whaeli o le Mount Fao from Melbourne, Australia. Ia, ale whai ia. Whamai si politi. And motu apuaka. He's a noble in Tonga as well. Of course, I know that very well. Sipo, yeah, and title Namula Ulu, and also the title Lawaki. Ai lai. Ti o ava ia tu istinga tale. Malai tolu efu talo falava o si vale pasesa talo falava. O le teine fale la tai, talofa teine fale la tai, o moe las. Ia, si whika okule whemele talal. O se manatu. O se matu pala le nā, mo mele to honor her service to Samoa. E ala ilana musika. She makes so many good friendships. Ia mawha ainga fu ia i tātou. She is a beautiful island girl. Yeah, alu yei mai, alu yei ya maile, mele, olu pisi, olu sipi malea, male palusapi. Kai maanga yo mea ai ye ka umai i. Yeah, ta uole na. Oile si lea, oile si vale leo, si vale pesas. Right. Sa leia si vale. Stop being jealous of the Tongan people. We have Tongan blood too. Yeah, okay, la sole. La tatu go. Tatu talano el mata upulea. Lea la wotu like my nei ia Donald Trump. Ole me monia. Ole a fatali tali le atunu, male la rolangi. Ile mea lea ole atula i mai. The first thing Donald Trump promised to do is to fire Special Counsel Jack Smith. Second, to vavaila le mele usa ulka malo tawi masui, and turned the Justice Department and weaponized them. Alela tuli tangata bomboa len famela mo tuli le afo le lo ia fa pitoa le na o mai le tele o afo I morianga fa sanga ya Donald Trump. Special Counsel Jack Smith. He says, I will fire you in the first 2 seconds when I'm inaugurated as the president. Yamani? Ele te fo ia Jack Smith no foi tau on le tau. Ele tala Jack Smith na te lo le le atuli nei. A wai le isi si mawhai una toi whaia se mea e le malo si anga leo wa iaile ta malo Donald Trump. Ta lepe ato le whaavai o Amerika. Ia. Isi tangata le a whaasu solo iai
ia le whainga Donald Trump. O tau o ma Samoa lele I whia ni o tau pepa. E Amerika, Hawaii, Canada, Alaska, o mai territory e peo nei, o ka kou e kuila ngā turi mea e punga de sami e koe au I upot. The Northern Marianas, o le a whati e uma o tau le tipoti. 11 million. Now, I'm telling you now, Donald Trump cannot have the resources to do so. I say longa e matua fau se meoni fale pui pui fo lele, so that they can have a detention center. Toto va fonga ye le melele. It takes 11 grand to wind up one migrant or one overstayer, plus le teimi ato le tu ua le whanapui, feeding that person. Whawhela, o na au atoa tangata nei sfulmaletasi miliona, le ta ua mataltonu Trump. O wata malo le poto e bai whainu mera. Sos whainu mera e tau tuele mawhawhau, le mailo. E ei tangata na pānota ma le whewhewhe a Donald Trump. Ono o mea tau whawhewhe al ta malo le na whainei. E ei le tangata na pānota na alu I ta inga. Le au tau si sila atu iai. Massive deportation. Massive tariff on imports into the U.S. as much as 20% to 50%. Me umalawa e taunu umai tonu, o loa e taunu umai tonu. O le malo Amerika le a whaapipi I ai le 2.5 sene, o le 5% le taungata. Yeah. O ai la lea la alu I ai le taungata e tongia le tariff lea. E to tongi e le tangata na te whaonga ina le oloa lea. Mea le nā, a o whaanga solo lava I le whainga pānota. O te tu I nātu ma ave I nātu le tele o mata upu o ngaonga nei. Lea a fia le mea lea, immigration. Increased taxes. Tariffs up. Deportation. Tai au nei la, na ulua I whiriwhiria I lava e Donald Trump. Se tasi o te maita I sa sosoani ma whaululu I lana whaatosida ma le campaign. E swafa ia Susie Wiles. Susie Wiles, I o matua fasilo matua. Au te vai atu e tau muli ai tua Donald Trump. She was the campaign manager. She now controls the staff of the Oval Office, and she is the first ever female to hold the job as the chief of staff. Ia lea ua tōwhia nei. E vai a toa tangata whainga ruenga o le mauta pai. Ma le whale whono. Immigration policies. O le a whawhewhea, o na sue. O le mele la whai pēr mele na whai ili vai temi fwele o Robert Muldoon. Ina ia turi e maile, tā ofi. Nāna wa ai atua I ate o e fwele le tau ena lo pau, tā ofi. Te vai pēr o se Mexico, po o se Latino, po o se Puerto Rico. Ia, o isi o tangata uli, e tā ofi lava, nei wha pēr e whasilingia, po o se tangata uli Amerika, po o se tangata uli mai sisi atunu o Afrika, manisi atunu.
It will cost $11,000 to detain one illegal migrant and deport him. Ai ala whamasinonga le atula I mai. Tārusanga I nai tangata nei, ua masalombi on tangata overstayers, e iai lava la tu wai ata tau e whaonga I nai lo ia e fina wina a whale tu la whono, le la tu wai ata tau. Maua mai lava ma outou Samoa o lo overstayers I tonu America. When you round up people, illegal immigrants, you need a huge police force. And also a huge police detention to detain these people. Kaukia Ea lelei. Whai mai ia Maria Tapi. Sa o lelei o e sa vea. Ko ule isu I le mea e maonga ai le manawa. A whai mai ia whamoana. Ia Ameria whamoana. Moni oe le ia taua tele le mataupu lea. Ua sau noa mai iai. I le mea lea o le tātou. Nā na tua I lunga whaapalo ma le whanga. Ai le se nofo ma mafau, ma mata, ma tilo. Yo mai tango e whatulanga po sa o le mele, o le anga I lau purufana. Ia, ma li fo yo tau fina ngalo I le whaitau. Ia ma ata I lava. A tātou wo e tāle peselea. Whamadui atu wai. Ngā ruenga umolo o whea ngai ma le atunu. Ia male au kafa vale fo. Amo si fetu o ebo. Mo e palani te a te volo. O kune a fia hosi no. Koi kakato ia oe o famanako. Amo si fetu o ebo. Mo e palani te a te volo. O kune a fia hosi no. Koi kakato ia oe o famanako. Wondering where you are at night. It's a mystery, boy. I cannot sleep. Seguno for you no. Let me see at amo. Oh yeah. Wondering where you are at night. It's a mystery, boy. I cannot sleep. Seguno for you no. Let me see at amo. Oh yeah. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso.
up this morning, the day's looking fine. 'Cause it's the weekend, I won't sleep and it waste time. Hey, look out the day thinking of what to do. I might just cruise the beach summer days, let's check out the sight. Yeah. Stop stalling, everybody's calling. Butty, killy, kiki, and even volleyballing. Don't let your words be getting up in your day, creeping up in your way, and having a say. Time's crawling, temperature's getting higher. No time for sleeping, been needing to catch a fire. Get your kicks on, girl, it's time to play. Good times, hold on, don't let it run away. I got the summer just for healing, healing. Giving it for your loving, I revealing, feeling. Give me the moment just to let you know. This the summer, just let everything go. So let me take a level higher, higher. Spend it with your one heart's desire, desire. This summer love another one for me. Come follow me, we can party, party. So I elela ile tayao. Le haso phone le wa amata sekile fika. Hey, ole vaya so ingaluenga. Fa I say party if I ever I never stand. Ile afia fia lisi uakangi yoso ile kaabale fa sabili ile sami fa eba ufika ilalo ole masinga seki ai ole peseku I ole musika Bangu waili malea ua fai fai pea singa ai remalo si seki ai ole mea fa eba ole rasta fa afia fia pea si I mailo lima siva siva mai pea. Stop stalling, everybody's calling. Butty, killy, kiki, and even volleyballing. Don't let your words be getting up in your day, creeping up in your way, and having a say. Time's crawling, temperature's getting higher. No time for sleeping, been needing to catch a fire. Get your kicks on, girl, it's time to play. Good times, hold on, don't let it run away. I got the summer just for healing, healing. Giving it for your loving, I revealing, feeling. Give me the moment just to let you know. This the summer, just let everything go. So let me take a level higher, higher. Spend it with your one heart's desire, desire. This summer love another one for me. Come follow me, we can party, party. I got the summer just for healing, healing. Giving it for your loving, I revealing, feeling. Give me the moment just to let you know. This the summer, just let everything go. So let me take a level higher, higher. Spend it with your one heart's desire, desire. This summer love another one for me. Come follow me, we can party, party. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM.
o le tua ma le au whaipesa le au te lavou, alo mātou nuu i le e whakasai vai ala. Whano fofi le buai o e ma le tūso o lau whewhe. O conspiracy theories umanei o mai manei tangata. E mali e lau whaitau atu i ai. Le o umba whanka ko vevesi fo i le whai upu fo i le leo le vi i o le fua. Ia reo fo mai o kilo e le malu. Ia mai fo i vevesi e le malu. Waka le loa lava po le ale sa o la ngona o nei tangata. E fia tele nara whaalongolongo a lele lunga le mea. Lele i fo lunga le mea. Le ale se kako mea ngā o maua mai le nāmea. Ia le nā. No whama mawhau i nāmea. I mea ua o i ai mawhauwhaunga o tangata le nei vai tau. Te tau na tātou su e atili. Su e atili. Leo langa le nei bale soifuanga le nei. Ai mese a tātou Samoa. Tele i o le oa lo nā tia. Le ngata i o tātou tala whasolopito. Tala tuu o le atunuu. O mea sina Samoa. Ia, ai mese fōi. O anga nuu mau tu atu e le i ao awina. Tātou te ao awina mea fōu, ma mea matangofi, ma mea mana neia. I taimi uma pe a whai. E halalo mawhauwhau. E su ina ia poto ai ma mana malama ia mea. Ai le o leo nofoma ma fo ima saveu le file mu o le tunu. E moi fo, e te whaavale valea fo i o ia mau komeni e tuu i lunga. E au mai whaavale la tau o le tatau o Samoa, tau o le tatau. O le tatau o konga, ka o le kaukau. Ia wawa ai rai mea kaukau o i whaavale la kou ia. Ia le nā, o le mesiri, o tātou o ese mai le nā ma tā upu. E li kai umaka kumkau. What did you think of Trump's victory? And it was a landslide victory. A lot of those people, o telo tangata ia sa tau mulimuli a Kamala Harris, na te i awa to e sui le la tau whati le te mulimuli. Ma ngā ia tulo iai, and I'll tell you this. Most of the promises that Trump made in 2016, they never were eventuated or anything done about it, right? I le whātau sanga a tōlna se o ina whaia ina, i le tau sanga e lua whelua se fut. Ei ma se mea na whaia tas. Ia, le nā. O mea la ia sa contribute. Ia, po contributing factors to Donald Trump's victory and the landmark victory. Momua. Po lea lava le tele o tala tangata sa whai atu ia Donald Trump. E tasi ale tala Donald Trump. O mea leanga oma, o leanga Amerika. O leo toi lelei Amerika, o leo toi whaalolongia Amerika. O leo toi whewhewe nisi atu nuu ia Amerika. Ia. Nena. The other contributing factor i le manu malo Donald Trump. Trump was able to drag the media with him. O le mea lui Donald Trump Sava Valley wa muli tai ai mainstream media o winga o
whaasalaunga ma le autustala ma company e whaia telefon. Company ma whaalapo tonga te tele tu maoti. Oisi o maftanga ma platforms po fola na fausia la vai tangata la tau ia personal platforms and news media outlets. Ois, o meo fake news. Kama fo ie na whaatupu whaalawe lava, ma mai lunga lea mataupu, ma lea mataupu. Ma i nā foi, sa sefe ele tele o tupe na whaalu e Donald Trump I lana campaign ia po lana whaatosinganga. O lana whaatosina le na whaongai ale media la tōia. E le toi whaia ni advertising po ni promotions, ni whaapitoa, whaalawi loa whaapitoa. I ana launga. E watua Trump e launga I lea no whanga, lea no whanga. Whatever na tu mai ia lea whasalau I nā. Ia te ulo mawhau, le mea matautia le nā, wa sauni atu Donald Trump e whai au tō. Mass deportation project. Tipi ma le tō social security. Mea umana. Tātou waai Samoa, nā umono o watu le whaapatalanga le tamai. O la o tau nu le la kisi, o le la ngisi fo lea te le, flat waterbed, a boat or vessel to salvage ia le waa o lo mangoto I o ngā sambi o sa whata. Te unga nu, ma ri e le matou tanoanga nei, ma tamari foi ma fale o polo. Le taulanga ia pia, lai fai le lato koko Samoa. O vatu, la le taimi le tau nu o le tau wa, ai fai mai. Na tau nu le lato wa anei le ono I le tai au. I maa ngai atu loa. E le ai ba se te unga e tasi wa avea I lalo. O mea ai na mata I le mamalo le atunu u. I le taimi fato a mata le fono, ma fata le tali le tau nu wantu o malo le fono le jokam. O la lava e fa pena e lava. O la lava e fa pena. O lo tau a fua. Ia ma meo pa ese fo I o teu sa fai. Ia. Tātou te le loa. Po le arme la fai I teu nga nei po. Decorations, whether they're going to put it down or they're going to leave as it is, as long as they last. La le toi ngā umbi le ai. Ia pe pala fo I le timu ma le savili, ma le la, ma le matangi. Ia maato whatata I longo le awa le tele. I poloka ai la ia le o ta vale. Awa aunga ta tata ngā tole nu o toi tu I lalo bei. Mera fai. Kua pe fa pe nga kan pe si fongo ko sa lumanga. Ko si di makausanga ko mar ko fai fo o si ke umba mo si me fa pena. Ona o mai leo la talanoanga I le mata upu lea na o a mata tuana nafi. Ai le I uma. Peo na ufai atu o le vai asuna se ima vai atu nei. Po le stofi. Ia sa matou whasoa I fo I manisi o le whawhaletui o le vaenga whaupwhai o le hero pipi. Panda ta ua I lao. Ua mai o le fono sa whai. Le fono mua. Wa tu I nā tuai le tusi, a le toa tele o I lātou, o e o lo I ai I te tono le whawhaletui o le HIPP. Ina ia whautua I nā ia le sunga atu le epa. Ua te tau, o na whase e tuangalu. Te tau,
ona whase e tuangalu. Tala mea whaasolo le pati male vaenga whaapufai. Le lātou whaafadutui e tā pena loa mo lesi whinga panota lua whelua se fulma leo. Ai tau te lola le tari e tuele e pana whai ai. Māriri au tō umba leo ua saini mai le tusi lea ma whinau mai ina ia au malo lo e le temile nei immediately. Lea lau whaku sorry wefa. Wawale kari al ko inga whai lau ri ar ko kere i. Sorry wefa. Au te le wha mawai. Se i wangana ua uma ona au wha sao ina. Mea se i o lo tula i mai i le whainga malo fau. Ia, wato e vidi mai vola ia leo la wadi ia i o le chapipi a te am. Fe mai, ia te le i maua se tala. Fe atu. Pe bo se tala. Fe mai ia leo to e tu u iei le avanoa. E umalor kiri si masi ma le tausanga fau e le suia se tali i o le toina. Move fa varsilo, lo no vinga remove fa malo, se lo vinga ole a tuli fa malos. Pe fa malo lo fa malos. Ole o fa mata o mai e le vaenga lea, ya tu lepa. A elea lu ese. Ole a mato fausia seisi pati fau. Tau tia ni taloa mai. Ai sau me fa pe mo fai ma fo ima furu I fo yo lima mo maka mo nguku. Ta fo ngole mele. Tama fo le the ultra hand sanitizer. La so total te nunga le dambe o fai wan o vavalo tu lava le luva so talwai. E ia le mele e longo mai ia te au le tele o te mea o tangata malo losi mai o le fai tūla. Io, le la fo I tū vai o le o vaenga whaapu fai. Nā lai ina fai atu lau tala. E le o toi mamau ai tongi lo le solo atu I lepa. A le te ua mo mulmuli I fo, wa umana fai le tusi a isi a uri ia. Sui mamalu lava le mea. Ma lato wanga I o ma ave il toina. Ma fai lo e al mana onga ma le whanonga lea. O le pati whao fai a mai se fo I o le whao whale tui. Ia kula e kali mai roi ma papas tui. Pole risi. No way Jose, kere aru. Ai mavo fau nei whaingo mene, tai tutusa le leia mami o Donald Trump, le no whai no whai inga lua awhere, lua sifuru, tuai musua. Ia, le laua talia nei se talia, le si tusi le watu ma, walua tusi le ve male, ultimatum. They have given him the ultimatum. You either move or we will remove you. Or either you stay and not move, we will go and set up another party. Talana tamasao yelena, matu talanoine, woman for yet. I le baloloa oilo loto 48. Malo manatu e te lofa le party fight. Because don't get me wrong. Le parti le HRPP le lei o taimi na taita iai. Mo sina vai taimi sa manuia malosi ma le lei me oma. Ai peita. Ina ua olo ele fast full mon tupu tau sanga o se ei pea ele marosi angalea. Wana le toi lo hai fa alo in tangata. Wa pule tutu ai fo ia na fai unga e fai.
Ia. Ta ua le nā le so antu i au tafa. Ina ia tanga i ma silisili tuto ai whai unga o me whai. E alu fo ia mea. Ona le lava vala ia leo tangata. A me sia tangata mo i le chapipi. E iai le whala lave ma o se mata upo o le a avea matila moli. E whete e na iai le ngona ma manatu o le pati ma le malo o lo o tu malo nei le whaatua tua i le atua Samoa watas. O la le mea. O la le whawhitau ni mo mōle nai te lua taia isa vea. E toa tele la tau o i le tua ngai ma le HPP. Ua a mata o na ngā solo mai. Wa whaataltala noa a lātou mta upu. I le fia maua o se awa noa e ta mo e ai. I le ticket a le whaatua tua i le atua Samoa watas. E mata utia a ea. La tātou ua tāle pese le vavai. E foi. Foi mai wha wau. Le ngā ngai fua whaiva ma le Tanoa Ava i le nina sui. E te maua ai le sao. Ele na whawhiwhianga sui fi filoi
mai le ina I lau a tina ma te mai tai le nei fo I au auli na ua toi tolu minute o na tale o le tu la e wha I le au unranga ma le tautua a le siu fongo Samoa ia ma le ataua o savea ia te oe I le nei fo I au auli ia ma le Tanoa Ava e te mawai ia le sao on sai mai kai a o mona folosia le tele o tato mata upu e a nga iai ia Samoa ia ma fa pena fo I ona lapata ia I pea I tatou I mea o le atupu mai ela o toi ma mau se teimi ona fa ta oto mai lea o le te unga o le tula fono fo I lea o pili e tolu lea na tatou vevesi ai se ia o mai I le teimi na ta ape I le fono so o ma le fontanga malo le taupulenga ape le tania lea la o tatou o mai le teimi le nei o mata upu ia o lea lava o wha lufe sasi ai ia le tūlanga o le whaatinoina ma le whaataunuina o vaenga o le manifesto lea ma le anavatau a le whaatuatua I le atua Samoa o tasi o le avanoa mo Samoa e pānota atua I fafu ia whapena fo I ma le tūlanga o le whaatinoina o le stala I Samoa ia po le stala fo I online ia fo I al tangata e whaatino lana pānota physically returning to Samoa to actually cast your vote in Samoa. Lea foi la o toi whaamanatu mai ei ai tātou. Me whai atu nu te tele, Amerika, 4 miliona tangata. Peletania, Australia, ma New Zealand. Ma le awa noa e mwhai ai ona pālota atu o tātou tangata mai whawha. A o lea lava, e whaatau ai lava le tele o isi tangata e teitai e tui le epa, ma le HRPP, le lato mumusu, whamai o lato le tausia mea. A o le tu la fuai lea na whai atu ai nei. Ona ua umi tausanga o se ei le paua ma le malusianga. Ua whaatala le loa, whaatamala. Le lopo le whaatamala, fo le male le loa. Or, it was an intent. Whai male mauti noa nei mau mea. O le au o mai ei whai ngata. Ma whao ai ma le tofi e pei au nou tōsi sile e nou of. Sui le whai ngā malo. O tātou pālota. O te whinau pia lava. E te tau pia. O na whao ngā lea ia te tau o tangata. Whao ngā ofiso konsula. Ma ampasa. Whapena fo I hai komisi. E whaateitai e se whainu mera like titi. E whaatino ai as a mock model or experience to control the numbers and how this operates. Yeah. Fo I mai lai le whainga panota. Lato uma e langulanguina le chapipi ma lato le mana nao. E whai atu se panota I fafu. A whai o le tō whālawa lea le malo, e alu e pasia o le a whatino le panota I fafu. O se mea le lei a wailo ai, o Samoa vai laa I luma. We have moved from the least developed countries to a developed country. Not a well-developed, but a developed country. La na. Pe e fōringa mai ai. O I le whewhewhe whai le pālota. E pālota atu tangata I whafu. Somebody is quite scared of the logistics that are involved. E le whaatino I nātu le pālota mai whafu. There is way. E le wala e whaatino ai ma whawhaingo fi ai me uma. Mai
E lei fo se palota o le a whapea solitu la fono or anything corrupted. Pe o mea na whai nei Amerika e lua fe luas fulu. Tātou te lei lopo lan mea la toi tupu nei whinga palota le Amerika wa lea ua Palestina Donald Trump. E tofi uma e Donald Trump lon a inga e teo mai e ngā rurua e le whale pai pa e Washington. Tofi uma whaamasino e usi ustai maifo e a Donald Trump. So se mea lava. Lona a inga uma le la pule i tonu i. Ia, tala tātou leina. Si whaari fo i whina ngalo le te ru. Ai maisal mea Donald Trump le la whai i o tātou tangata lai overstays i Amerika. Yeah, man. Ray K music. Sound on your bed. Dr. Room Production. Molly Philippa style. Humana. Here we go, reggae style. And now
tiva Masio unei pau E uli uli peo se malala Olea ua tutala ua matala tala ua malepe lepe Le so otanga Olea ua tutala ua matala tala ua malepe lepe Le so otanga Olea ua tutala ua matala tala ua malepe lepe Le so otanga 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Tasilingoi betul, amo. Samoa la mana mea, o te wai so se mea, lasi o e leva ai, tala ua ale mai, o no te vai mapoli ma, vai malo vai o le vai va, dia lo ula umua, tasi o e mai ana mua, dia paula pelina, Mapuya tina aina Mama si nungo fanua me suafa Urimu eu tuai to tamata Famalo atu Ilau to papoto Pa apea po ilau tamao Walau iloai Sio tatu Oi Maiana Mua Tia Paula Belina Mapuia Tina Aina Vama se tungo fanua masuapa Uninu utuai toto saa Vama lo atu Lau tofa poto Paapea foi lau tanao Walau iloai, sio tatulu, ile lalolami, ana tumasani. La la la, la la la, la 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 la. La la la, la la la, la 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 la. La la la, la la la. Fianga sui filoi a mai se o pese tuaia na me le tele o tausanga ua tuna i atu le sunga ia watsone ia bale au fai pese a le whaatalatala ia mai tamatangi mai le atu a le pata ia o fianga sui filoi na ia mai alu mai sau i puti ia ma tātou whaasoa fo i le rei aso ai le whaasilanga tā ua le nei ia manatua tawalunga fo le rei tausanga i ngā ruenga sa whenga iai ma le atunu. A o 40 mai ia le whono fautua ma malua Samoa. La tau te whaatauteia ia se tau mawhatanga tele lava e whaamawai atu ai i le nei fo i tausanga lua whelua wha
Ma le kilisi masi e whawhiloa I fo I le tausanga. Fou, lua fe lua sifun ma le lima. Ia ma le laua e le toa whae. E le te whono, ia ma le komiti fo I ma le lau. E na ia whaatino le na lea la. O lo whaataua tātou tickets wala au le telefonia, le fionga le te whono. O lua tasi, fitu o fitu, iva lua. O lua tasi, fitu o fitu, iva lua toi whaafonga tasia. Tofi lau Ted Stanley, ile o lua tasi, fitu o fitu, iva lua. O ene misau ticket ele toi tele ni lau toi e tasi le ticket, se lau o e tasi le afe lua se lau. E se fulu tangata e o maiai, eno no winga la. E whaataua lau ticket e tasi, wa e whaataua lau atoa lava. Ia ona e whaasoa la ia lea. I isi au paanga tō tino. E whaatoa ile, e awhelua se lau. All you can eat and all you can drink all night. Ia ma le whaafianga. Savea and friends. They are told Savea and friends will entertain you that night. Kwa I e whaafifia ia oe ma e siva pure oe po ai lau panga e ki siva I lea lau ma lea lau. E wana au le telefoni le nā o lua tasi fitu o fitu iva lua. Ia ma e whaafafonga e foi. Mo se teimi mua. I le ulua I kilisi masi mua. A le fionga I le tama le malo. Le fionga I le konsula. Awao le tātou malo tuto tasi o Samoa. Le fionga I le alo. O tunu mafono a mata. His Excellency Palusalue whaapo le lua. Ia po le awhionga fo le swafa ia le malu. Ioe, o le a sao noa whaapitoa. Tu inatu se whaamduianga I le atunu. E le ngata I le mātongo fio lona to ai tau nuu mai. I lau whanua be ele malona officer Samoa. I au kilani nei. Ia ai ua whaapena foi. Ona tātou celebrate, ia ma tātou whaamuna tuina whaatasi mai ia, malana whaamurianga ia Samoa. Tāwalunga ia I ngā ruenga. E whaamurui ari kilisi masi ma le tausanga fau. O e la ne misiri I lau tikena e la kore kuku I whawhama valu lo uruma ma e kau ai maa ku ia Savea ma. Alo naval au mai ale ia tau Savea I le o, lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu. O lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu. Aiso tickets, nei te I oi. Ia, wa ke ewe koe I kairi kirisi masi. Talo whai. Ia, lelek, o le mea alofa. O le, o le, sao noanga le na mai nei a te au ina o umona o whai atu. E ai le tusi wa umona tu inantu I atu lepa. Ina ia sila tutoa. E le bata upu lea ua tusi atua I mawa matu le whanonga. O le pati whaupwhai whaatasi ai ma le tino a toa o le whaafalutui. Ao lea sau noa I ia lo uso ia afa godinet I lana tustusinga lea. Whai mai, lea toa Savea, this is my own viewpoint. If Tule Epa really loved the HRPP as well as himself, then he should hand the baton or the baton to another leader within the party to lead the party and to bring about new insights, new ideas, new ways of thinking, so that they can focus on what is best for the party. Ese le tāua, muri sao mai ale, le saudoanga lea afa godinet, I o ulangona lea na folosia. Importantly, most, as well, Tule Epa should have the courage and humility to accept the fact that there are other capable, qualified party members who are more, yes, that's right, capable, and have
the insight and wisdom to invigorate the party for the future. A whai alofa wala tala fo le whai atu. Ana lofa tu le epa, tali tonu mai o tau. O le taimi lava sui e le teitai. O le HRPP. Ma toi tilo o i sesi whaatula ngana. E whaata oto mai ai ni mafau faunga fau, mafau faunga le lei, au wala le lei. Ma au wala e tausi e le file mua masawa vali le tu la fono. Ma so ia le talepe tu la fono, talepe whaavai. E toi fo i le HRPP. Ai pangalea. E toi fo i atu. Wa oa o ina. Le pati o le whaatuatua i le atua Samoa o tasi. Mai alatou mea whaale tonu. It's only obvious that by the time e toi fo e toi tu le epa e tu lei mai le HRPP pe a whai alu ese. Tu watu lona whaatuatuanga e seisi tangata. E le lei le whai o le mata upulu nai le teimi le neima tu watu i lona loto 48. Nai lo o le liu mai lo le HRPP tuli. Tuli whaatata i le awala. Eo. O le tala le nao. Mai ta te le mana o e ta vava ai atu i ai se mea whapena. I sto ina ua matua. Eo. Ai sili o na whaia le tonu le nao. Ai me whaia e whamili to ina. E le alu ese. La whawhela na alu ese le whinaunga ma le fast. E alu ese ma le tofi pāle mbia. O le ua le whainga pānota. A le ua o lava ilanda ia pāti ua avatu e le tu alalo e alu ese. File mu. Ma whase e tuangalu. Ise tu langa alo ia. Ma le tāua loa. A le fo e musu na ia. So you see, ladies and gentlemen, pau ale mea lai poto e pani ani e whawhtau o moa maunga tenga. A o moa sa uno whamau, ngā no file mula i le o e leisa u whi au tau tala mai a lei a taua. Pea a vatu, a ulava, a ia tatau o stangata whaasele lau. Yoi, mai, leo te whautitue, even all of you that voted for Trump, and some of you did not qualify as citizens or permanent residents of the country of the United States, you will all be deported one way or the other. Yo, ai la va ai foi la ai pani ani, la va ai foi la ai le taunga tau le soifuanga na la ai. How can you tell me that a corrupt and a convicted felon, everybody is scared of him because we'll live on a whaatulanga mai le au taua al te malo. He does not care at all to anybody. Nema se me ke ilna te malo la toia. Nā la wo whatu sao e tohe. Let's wait and see. Let's wait and see. Nā le tau tala noa wai lua ia tangata ia ta oto mai le melea. Donald Trump i Amerika. Matui le epa i a tātou i Samoa. Oh. La whawhewheo no tau whatua tua ina se te māloa soli tu la fono. Sexual assault. Convicted felon 34 times. The only reason why he ran and wanted so bad to win is because he wanted to save his butt from going to prison. Whaafefe ia whaamasino. Whaafefe Department of Justice. Oto wawai.
Nena. Na foi lau te whai atu i auto. Se mea mata ngā lava lea la tula i mai le to ina lea. Se mea tātou. Le o mono whai atu i auto o mai le tala i atea. O mono tala noa i ai. Ma ave i ai le la tusi ma. Ai musu. Na whawhena whai. Le fi na watulana party to save the party. Stop being selfish and greedy. And now, the ultimatum has been given. Olawani ia talie mai nei o pani mala. Ai lo le leia tu lava iai. Ia le me tau o le muli valeo. Muli le pala ai le whaia sana whaiunga because they know it so well. E o ialana o malo Trump I le melea. Giving him the chance, you will watch and see him because he tried to break the United States Constitution before on January the 6th, the insurrection 2020. Now watch him do it again. Watch him do it again. La tātou e tāna e tātou whasisilanga ia. Awa e tāua tele. Ea. Ia wantila ia. E tātou whasisilanga tāua nei. The journey to the FIFA World Cup 2026 is on. Join the All Whites as they face Vanuatu in Hamilton on November 15th and Samoa at Go Media Stadium on November 18th. Witness them battle for their place on football's biggest stage. Bring the whole whānau along and be part of the excitement. Adult tickets start at just $20 and kids tickets are only $5. Don't miss the action. Get your tickets now at Ticketek. Talofa o au o leilani. Mātou tena nofo whaatasi malau to olua le mawha naumana I o mātua. O te pala au I le Healthline pe a whaia langona le tino mai e se tasi o I mātou. E le ai se totongi o le nei au o nanga, mai mawhai ona o tala noa I se tausima I mō fautuanga, tau soifua maloloina, ma whaamatalanga I mea te tau ona whai. O te pala au iai ai le tinga ina seisi o I mātou. E awa noi teimi uma, lua sul whai tu lao le aso, mo aso umo le vai aso. E maua fo I le fesosoani mo se whaamatala upu, pe a whai o e fia tala noa I lau lavanga ngana, e le ai fo I se totongi. Pala au loa le Healthline I le o walu se lau, ono tasi tasi ono. O Samoa o le atunu ua mai au na tofi. O le la au ua mai au ngā tātulanga, e le to e tau au whangaina. O le vai fo I ua malili, ua mai au na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili, ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu I au anga nuu Samoa, mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea I ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane I emisia le tātou polo kalame, I afi o aso lua ta itasi le itu la e valu, I lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai muanga, ma lau whaasaunga Samoa. O le Parkinson and Bowel skill wasilia mal se lau tau sanga lana tau tua I le ngau sia o maafa manatu ananga tā. O tau sa ili sa maafa manatu mo se pele ia oe. Le Parkinson and Bowel skill na amatanga o sia na maafa manatu. Mai le afe valu se lau valu ono. Pala au lole o valu se lau, fitu tolu tolu, fa tolu tolu. Pe emaili le info@parkinsonbowelskill.co.nz mo nisi whaamtalanga. Radio Samoa. Taslima Ava tolu. Amo. Ia
le na ua awhatonu le tu lai whao ia ma o le tawalunga fo le na o le tātou polokalabe i le so o le Tanoa Ava e te maua ai le sao le siri o umara tātou talanoa i le whainga pālota Amerika ia tuatu la ia leo Amerika eo o alawa ni whainga tā o le autou a ngai ai o la autou whiriwhiringa le na. The American people have spoken. The American people have also got what they want, and they will deserve what they deserve. They will get what they deserve. Nena. Ai ole palota la le tātou I tuila. Le toi whai nei tuila babadu I le aso sfulma le iwa o le masina le November. O le novinga le vaso le aso whareile. Ia aso tonai o le aso sfulma le ono. Su fitu la sa o le aso lua la o le vai aso atu le I ona tua. Ia o le ato e ulu whao ai o tātou tangata a inga wome masani I vaenga ese o tuila mamanua o le ato e fo I e whai lana whainga whiriwhiringa. Ia masu e loa o le lutena ko vana ma le ko vana sili o le malo o tu mua a le motu. Ia le lei. Ia, ole tātou wharinga muri lea. Tātou wō, tau te vesi ai, tau te pisa ai, le maua tātou le. Ia, maua tātou I le malos. Ia, ma tātou malolosi I whatino o tātou tute, whe mai ia eit whale tanoa. Mai whasau ma ia I lātou nā le ua mana na o whamalolo sto ina o papastui. Tō tele, vai aso lea, lele atu loa, mai ngoa umo I lātou wale o le tō tele. Wa tau le toi o I petesa. Wa tau le toi o whaini tala ma anga I o maari ali ane tino I o mawhoringa I o I petesa. Wa ta mi milo ata ngata la tau ia. But what I said to you, the fast party and the government of the day right now, they will have a problem. Maul whawhita uri la sanga I nei male whatutua le tua Samoa watasi. E ei tangata o lai o le HRPP will never na fia se ei I le whatuatua I le atua Samoa watasi. Lea ua sao mai ale tu an si whapena fo liftelenga ia mo. Tangata sao na sa tauno mai leu o mai. Ta tala ai le pā maafi o mai sui whaipule nei e toru o ia I tu malo. A sa utale no atu ia lau. Au se tasi le nei o whawhita uri o le awhia ngai ma tai o le whatuatua I le atua Samoa watasi. O o le awhia o mai e tā momo e lalo le ticket po o le fua a le whatuatua I le atua Samoa watasi. E tau anu whai le whilinga le lei. Awa fo I le wātua o nisi e awe I o. Ai o atu ai ta lepe mai le ano whale I to tonu o le pati o le whatuatua I le atua Samoa watasi. Au tausi sila fo I la utala na watua nafi. Ma le mātala noanga fo I ma se moli mau whatuatua ina I le teimi le nei. O le tangata ua aru ia ia le whee o le tōtele o whaipule o sinia. O le ua avele la tau whaasea I atu le epa. Ono le tau mawhai pēa e ufi ma puni e puni olo I ia le ala le mongi. E fau atu nei tonu o le whaafale tui o le HRPP. Ne foi masani an talanoa ia I le sunga lauri al mali etoa. Susu le I e tulou whaafonga le atunu. A lale me leo foi nei. Ua apo mai e le toi ina. O papastui li mongi. Masii masapai. Ai whaasawa vali uma.
Sui mātutua si ni o le HRPP e o lava i le teitai. Sui teitai. Ia la wofu. Ia. Lea foi la. Ua fai. Papa stui malimoni tonu. O le whaafale tui atoa. Ai no whanofo ma mata mata. Ia sui fai pule. Mātutua, marsinia. Na tau ai maa mai o, ma ta lepe mai o, le whaatuatua. Leo ma lepe ma sofa le whaatuatua. Saulo i tutonu i. Ina ua mai o na whailo na ngalu malimana. E lesi fo i sa o le mātu ainga. Ia matai a len. I vai tele. Whailo na ngalu malimana, whai mal ngalu malimana. O tule epa. Oso mailo i le HRPP. Uman talepe o le tautua, leo o sau leo o talepe. To tonu o le HRPP. Whai tonu. Ai no whanofo ma mata mata. Ma le file mu. Au teo fola ui. Ai o le mele na e lorto wha. Ia i lato umanei masui. Whai pule sinia. Manisi o le komiti whafoe. O le paenga atoa. O tau o na wha malolo to ina. Upua nei na mai a tea. Ioi, lai wha longo mai. Male lua. O levan sila fia e tule epa wha pena fo i le ala. E le toe anga waa. E toe tā momo e ini tofi. O lai tu malo, o wa fo ua wha maonia, sori ngā tu la fono. Guilty. Ioi. Of contempt of court. Ai so vai. So soni il toto mawalunga. So pena fo i ale tulanga o le tinga o le ngasa so le ngungu. O I solo i so onga pona I violetino. So soni i le fa le leia o le damaged liver and kidneys. Ia po o le fa le ngai na fo i o le tātou tō tonga le nā tā ua tele o le ate ma le whatungao. Ia, maise, ia, o le afsosani malosi tele i le ngase o le suka, diabetes. Asiasi o le tātou maketi mua le nā e matua o tele tausanga o iai, o le sifuma le tolu Lappington Road, i nā i o Tara, i le fionga i le saoli i atuala, taua taupa utino, ia fa pe fol tu ia peka male ai ngali tātou se e maila i le ia fa talo fa tueli tuala ma peka ia malo to ainga e me se foi a fresco pinko posko pele po le alava le me talo fa tu le atoa le sa ale e atoa sa vea i ate utou foi mo onga le lei mo le sapati le aso taiao. Le sia tātou whale loa, luas fuma le lua, Templeton Place, Glendon i Manurewa. Ia i le whaltua, ia po le tua fine fo ia Maria Nive, ia masio la tau fo ia ainga, Mareta Sawanga, ma lo le whamalosi le tamwhainga o le tātou maketi ma le no whanga lo a nga i tu fo ia le tō tele, a whemai i le maketi. Tassi Market i le o ngā tonu ngā le mū. O le tātou taulanga whatau i mangele, ia whatalo whatua i fo i le tofa, ia whaulo tane Peter Silva, ia Auntie Fiona, ia whapea fo i le uso i hase eti, ma le tamo Tavita, ia ma uto umolo ngā lue mai ei nā, ia maise le sunga le whawhengainga, le li ampasa, le fionga ia tole fua, Reverend Larry Tupai Lavea, le ampasa fo i le nalo ia, o le malo Samoa, mo tamaiti sulufa, e pua ngā tia. Ia e taumalunga i o i le tulangi sifo, i le numero Tassi, Triangle Road, where my brother Wahid is at the Grand Market at number 1 Triangle Road, right opposite the
roundabout up at Massey Road and Triangle Road. And you can do your shopping over there. You'll find cans of fish, corned beef, vermicelli, the sauce, the banana, taro, and everything else. Do your shopping over there and grab yourself a bottle, the traditional medicine, o le vai o le ola, and also le tātou vai avoka na fo e mo ina. Vai avoka e o ngā kia le mo cancer. Tinam tu mai tai whapena fo I tātou wali I prostate cancer and also breast cancer. Noa umalawa ina I le Grand Market with my brother Wahid and his family and everybody that helps and support there. Ia, le tala le nā, after yatu le whaafonga ma le tapu inga le tunu, ia e mai se fo ia I la tau o lau whai. Ia veo kako e whapena. Everybody on the Facebook page and also our YouTube channel. I mean, it's your freedom and your agency to express yourself. You know, the way you see things. I might not see the way you see things and the way you think that I see things. Isi o tātou manatu matali tonunga ele o si mea tātou te vevesi ai. E whapena lava le whaingo le mea. A vailo manatu, a vatu me, a umai, a vatu, drop kick mai nā, ia o tango sapo whalelei. Ia ai drop kick ai maue. Ia le nā. Ia, manuia te ele rale sa pati le asua te ao, ma lulonga fo i le fiafia nā nei. Ia o e fo i le au e whai o la ko vai po whea lava o e leo pala ai. Ia, manuia ma pui pui o tau. I le anga le lei o le atua pe a whatalo loai. Ia, ma o fo i le toi fo i atu I mauta malawa. Ia matape nai mo le sa pati I le asua te ao, nai te mam tina matua lo fatu mo tau. Ia me se fo i le au whai ngā luenga. La unga, le upu fola ua te pena mo le asua te ao. Ia anga le lei le atua. Ma wha manatu lana sa vali ina ia wha pena. O na ulu mo tā whalau. I langona ma fatu o tangata. O te tu ua tau. I le pese lea sa vea wha maduia tuai I a te oi. O le ai se le wakari mai ea. Ia lea. O le tātou pese le nā. O sa vea wha maduia tuai I a te oi. Ma lofa te lea tu I a te oi. Ia ma wha pena fo I o nā lofa tuai I le tina matua. O le tātou ainga ia me tita pēr whai ele o te whao maeva I Samoa. Well, folks, that's it from me for this week. 6 weeks or 6 days. But never mind. I really, really enjoyed your company and having you around. Anyway, you have a great weekend. And for those, all of our friends up on Facebook and YouTube, may God bless you and thank you for your company too as well. And your comments, they're still lovely no matter what. They're all good. All right then, you have a great time. E whaangalo le whainga I mana tua pēr o wholinga Ai ona ulo ua lofa O oe le mawhai ona uma Ua o iloa wa e alu Ai whainga tāna ngama o ilo whatu Tau mawhai e whaangalo Ai mana tua pēr o e se aso Pea o tau talele sao E manu malo la lau manao Ua o ilo
whainga tāna ngā loo e loo whatu. Tau ane o la uwa ai, o rotu tu whaatasi mai, ma la u whaalonga wa e whaatofa mai. Ai tu mau lo lofa mo e, I o uaso o te toe. Ua o I loa wa e alu, ai whainga tāna ngā mo e lo whatu. Tau wa whai e whaangalo, ai mana tua pea o e se aso. Pea o tau talele sao, e manu malo la lo manao. Ua ori loa e alu, e whainga tāna ngā loo e loo whatu.